E a bane n tetera. E a bane n tetera 1 week. Testing, one, two. bwanaa ni kamauri nakoimi ni kabane, te Beretitenti ae karineaki, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane ao taan ongora kaain abara ae Kiribati. Bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. Ti na reita nako ara maroro iaon te kaoti are a tia ni boo te maroro iai ngke moaningabong. Ao taraana e bon aki na maroro iaon te kaoti anne, ti na anganna ngkanne te chairman n te PAC are bon ana tia tei naba te abamwakoro ae Tabiteuea Meang, Honourable Tarakabu Tofinga. E nakoim te tia tei. Bati n taitau te Madam Deputy Speaker, ibukin anganakiu n te tai aio bwa ti a sum up kanoan maroro ibukin ara kaoti are maroroakinaki n te ingabong ae na roko. Ae nako aei. I a kani moana ma bon te kamauri riki n te bwakantaai ae e a mwaitoro aio. Ti a bane riki ni mauri. Mauri. Ao koaua ti kakaitau n aron taian maroro iaon te kaoti aio. Ao I a kamoa riki te kaitau nakon te tautaeka n aron ana kaeka are e a tia n uotia ana minita ae karineaki ibukin te tautaeka inanoa ao katei ao riki butimwaiakin te kaoti mai iterana nako ke kanoan te ribooti aio. Ao koaua te Madam Speaker, e korakora te maroro iaon te kaoti aio i aan bon norakin te kakawakin tibwangaia ara kauntira n tabeua nako, ke ara kauntira ni kabane iaon abamwakoro. Ao tao n te tai aio e kaineti moa ma ara kauntira PTC te kanoan te ribooti, ma ti noria bwa te maroro e bon tia uotaki, are bon ribati te naan ra ara kauntira ma aia waaki nako iaon ara abamwakoro ae Kiribati. I a moa ma bon butimwaiakin te taeka ni kakaitau nakon ara komete ae te PAC n aron are e bon tabekaki bon taian maroro ni kabane. Ao riki tao bon norakin tibwangana ma ana waaki n te tai aio. Ao ti na kekeiaki n uarokoa naba ae tamaroa riki n aron katabeakira ma tibwangara. Ti kaitaua te Minita n ana kaeka, ao koaua riki bon te raakin tera, butimwaiakin ana iango n ibuobuoki ni kabane te komete ma kanoan te ribooti, Madam Speaker. Ao ti nora nanona n butimwaea kanoan te ribooti aio are bon reitaki ma ara kauntira ae te PTC n aron are e mwaneweaki. N tauraoia ni butimwaea kanoan te ribooti bwa a na kona ni manga mwakuria riki ibukin ae tamaroa riki. E na riki bwa kanga te kakaewenako ao kautakiia riki ake bon tibwangaia are kaineti ma tararuaan kaubwain ara kauntira n tabeua nako tao n te tai aei PTC, ibukin karokoakin riki te kakoroan nanon riki te tibwangaia. E kakoauaki iai te tarakin te naan iremwe n aron ana waaki tao ana itera te audit, ao bon ana itera te MC ana internal audit, ao bon ana audit ara auditor ibukin ana mwane te tautaeka. Ao aio tao te naan iremwe aikai ae kariki kanganga tabeua ibukin akean, aki reken mwin tao te naan bwakamwane ke beba ni mwane ake a na kainnanoaki, tao te naan rekoti ake a na boni kainnanoaki. Ao tao ngaia naba anne ane karikia kanga tein te ribooti n aron are kaweneaki n te tai aio riki ibukin ara kauntira PTC. Ti nora nanon te Minita ma ana koraki n tarakin aia mwakuri ngkai, norakin aia mwakuri kabonganakin te manual aron te tauakin mwin ware n aia accounts ana kauntira. Ao ti nora nanona n aron ae mwaneweaki bwa iai nanoia ni kan rebweka riki are iaona kabonganakin waaki ma rabakau aika boou ibukin te katamaroakin te tararua. Iai te tabeka te Madam Speaker tao iaon te tarau ane 1.3 te mirion. Ao koaua aio ngkana e aki oti ni kanoan are i uoti ma kanoan are bon te audit reports. Ao aio te naan tarau n te kauntira man ririki aika bwakanako. Ao are a oti bwa kanoan ana BTL ke below the line account ara kauntira ae PTC. Ao akin tarau aikai boni man ririki tao e kan bwi ririkiia man te tai aika nako are a uouotaki, a accumulated ke a uouotaki ni karokoa ririki aikai. I taku bwa anne bwa kanoan te iango n ibuobuoki ane e oti n ara ribooti bwa a bon riai ni manga bon taraaki riki te naan ware akana tei bwa kanoan te naan ra, aia accounts ara kauntira. Ngkana bon ware ae a bon aki reke mwiia, iai naba angana i aan te tua. I taku bwa anne te kamatata teutana are kainnanoia te Minita n te itera aio, riki iaon te tarau are tei bwa 1.3 te mirion te naan tarau ni kawai ake a tei i aan te BTL. E koaua ti kaitaua te Minita, iai katanoataakin ana mwakuri iaon warokoan aia konabwai ana taani mwane. Ao tao bon ana kauntira naba n aron kaekaan titiraki aika nako, ana kainnanoan te warokoan te kauoman, tera, te deputy clerk, tera, te assistant clerk, ao tera riki ke, ao ti nora nanona n aio reitan are kaekaan titiraki, ao bon ti nora naba ae kaotaki ngkai, iai naba te kataneiai are e na mwanenaki, ana kaineti nakoia ara taani mwane ane e na mwanenaki ma tao n ana karikirake ane e waaki ngkai, te KOIRAB. Ao aio are e a tia ni mwaneweia naba te Minita, e na waaki tao te wiki ae boou aio. Ao I boni katamaroaakin te waaki, te naan kaetieti ibukin kawakin ana mwane ara kauntira are iai te katamaroa nako iai. Ao tao bon tibwangan riki kauntira aika a kakawaki tao iaon te karaoi mwane ao tera riki, tao bwa akanne kakawaki a manga bon te tera, a tarakina riki bwa tibwangan te kauntira ae kakawaki i aan te kaean nanon te tua. Ao ti kakaitau n aron norakin te ribooti aio, ae e na aki riki bwa tao te tera, te bwarannano ae na riki n aron butimwaeana iroun te Minita are tabena te kauntira, ae na riki bwa te kaunganano nakon aia aobiti ao nakon aia kaineti ma tibwangaia. E koaua maroro akana a reita kanoan te ribooti aio, te Madam Speaker, kakaitau. Iai te tarakin itera ake kanganga aika teitei ke a tei bwa te naan ribooti a okioki. A okioki. A riki te aki reken te naan beba ma tera riki akana kainnanoaki. Ai anne bukina are a teitei te naan kukune ke ana kukune te Auditor General bwa ai te disclaimer ke tao a kona n anga raoi ana reke i aona. Ao koaua aikai tao itera are a na taraaki kanoan te maroro irouia taan tei, riki tao bon te Leader, te kaitara ao te tia tei ae karineaki mai Abemama, n aron tarakin aikai, tera ae nang karaoaki ma te naan ware aikai. Ao tao e irekereke ma bon te, irekereke naba ma te kamataata, kainnanoan te kamataata, tiaki tii nakoia taani mwane, ma nakoia naba te kauntira, bon rabwatan te kauntira ae bwanin i aan tibwangaia are iai tibwangaia ae kakawaki ibukin tirobaean ana kauntira, te tai teuana ma te tai teuana. Koaua e kona n taraaki te mwakurian te ware ke ana mwane te kaubwain te kauntira bwa taben te kiraka ao taben te tia mwane n tii ngaia. Ma i aan te tua, i aan te tera, te kaetieti ibukin ana mwane te kauntira ke aia mwane kauntira. Ao aio bon taben te kauntira ae kakawaki ae bwanin, e na kona n tirobaei, e na taraia akana a na kona ni boni kamaunaki, e na taraia akana a na boni kona n ruamwiaki ao ni kaumaka tera, te kaetakin bwaai tabeua a riki nakoia te taani mwakuri. Tao bwa akanne kanoan te naan onori. Ti kaitaua te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati n ana iango ao kanga ana maroro ni kakaewenako. Tera imwin aio, te ribooti aio, tera imwin aio, I taku bwa anne ae kakawaki. Ao n aron are e a tia ni kaeka te tera, te Minita, I taku bwa iai waaki akana a tia ni moanaki, n tokaraki taboia ibukin te warokoa. I taku bwa anne a na kona n noraki ririki aika imwina. Ti kaitau n aron te taeka ni kakaewenako akanne, tera imwin aei, a na ti tei bwa ribooti ke e na bon iai mwakuriakiia irouia ake tabeia. Ao bon reitan are ana maroro ara tia tei n aron ana kakaewenako aio, ao bon tarakin te naan kataneiai, tera raoi te kataneiai ae na boni kona n anganaki ara taani mwane. Iai ara kura akana a tauraoi, te KIT, ao tera riki rabwata akana a tauraoi n anga reirei aikai. Ao bon iai naba a na kona ara MCIA ni boni karaoi te naan training ke tao bon customize ke a karaoaki boni ibukiia te taani mwane ke tao bon te kiraka riki ni kaineti ao tao bon ara kauntira riki ibukin te tabeia naba ae kakawaki n ataakin aron waakin ana mwane kaubwain te kauntira. Ao tao bon tarakin te katuua, tera riki, bon tarakin te katuua nakoia ara taani mwakuri. Bon tera, akana boni kakoauaki bwa iai te mwakuri buaka ke tao bon iai mwakuri n aki tarabwai, I taku bwa akanne te bwai ae kakawaki n aron ae katereaki te maroro. Ngkana ko bon aki karaoa tibwangam, tao ko bon takakaro ni karaoa tibwangam, I taku bwa e na bon riai ni karaoaki te katuua nakoim ke te rekenikai ni kaineti ma te tua ni kamwakuri aika a bwainaki ke a tei, ke a bwainaki ke a wene ngkai ibukiia ara taani mwakuri tao n ara itera te kauntira. Are bon ana itera te MC ake te tautaeka n te tai aio. Ao ti kaitaua ana maroro te Kauoman ni Beretitenti, bon te kakaewe nako nakon te MC, tarakin itera ke tao taian bwai ni mwakuri aika boou ibukin te kawakinan ao tauanimwin ana accounts ana kauntira. Aron ae e waakinna ngkai te tautaeka, te IFMIS, tera arona ke e kona naba ni waakina aio te kauntira. Ao ngkana tao iai nikiran ana mwane te finance n ana IFMIS bwa tao a bane n toamau ana tao, tao e manga angan te MC ae e na kona ni manga uarokoa ana bwai ni mwakuri iai n aron ae waaki bwa te kanoan teuana te karikirake ae kakawaki ibukin ara ministry, te finance, ae manga karababa ikanne ni karuorikakia nakon ana itera are ara tautaeka inanoa. Kanga bon te aeka n iraorao tao n itera akanne riki nakon ara Kauoman ni Beretitenti, tao e na boni karikaki bwa te karikirake ae e onoti. Anne bon ti kaunga te tautaeka bwa e na nora te itera aio. I taku bwa anne e bon kaea naba ngkanne nanon raoi te maroro ae ti waaki nanona are e kaineti te uarokoan te tamaroa nakon ara kawakinan kaubwain ara kauntira. E koaua te reitan maroro irouia te taan tei, ao e koaua iai are e a bon tia ni kaeka temanna raon komete. Aki tabwanin ara ribooti bwa anga ware ao anga te beba ke, I taku bwa aio e na riai ni bane n tia n reke iroumi n aron are e mwaneweia te tia maroro man ana itera te komete, tia tei, iroun te tia tei ae karineaki mai Beru, are bon ware aikai ao tera, tabwanin ribooti aikai a bane n tia n reke, a na riai ni bane n tia n reke iroumi. Are aio e taiboranaki n te ririki ae nako 2025, e kani koro aua namwakaina ni karokoa ngkai. Ao I taku bwa e na riai n tia naba n reke ami tai ni warekia. Ao anne I taku bwa kakawakin kanoan naba teuana ara kukune kanga ti bon iroura ana nonori te komete. Tiaki ti kakawakin ana ribooti te Auditor General irouia rabwata ake a tuoaki ke a otitaraki ma bon iroura ngaira te taani kairiri ibukin tibwangara naba ae kakawaki ibukin ara kauntira n aron are ti ataia ti boni kona naba n rin nako tao ni mena inanon ana bowi te kauntira, ao ti boni kona naba ni ibuobuoki n anga iango tabeua tao ni kaira aron ana waaki ara kauntira teuana ma teuana. I taku bwa tao bon te kakaewe nako nakoira ngaira tao taani kairiri n te tai aio, ti a bukinaki bwa taani kairiri n te tai aio, n reitan tibwangara, ao tiaki ti tibwangan te tautaeka, te executive n aron ae e mwaneweaki, tibwangara ni kabane. Ao I kaitaua raou ni komete n aron are e a tia ni mwaneweia reitan katotoon ribooti, ao iai naba nanon ara komete, te PAC, ni bon mwakuri riki ma ririki aika boou, ao bon tarakin riki ana ribooti te Auditor General n ririki aika boou bwa a na bon kona n anganira te kona ni bon ruamwin ao ni bon kaeti baika a boni kona n reke mwiia n te tai aio. I kakaitau n aron ana maroro raou temanna kaain ara komete, te tia tei ae karineaki mai Beru, n anga kamataata tabeua iaon ana waaki ara komete. Ao ti kaitaua te Minita n te tourism n aron tao bon tarakin riki, ao bon rotaki te Minita aio riki ngkai bon ana kauntira, ao ti nangi ni kaitaua n ana nonori aika aera a nangi n tamaroa ibukin kanoan te ribooti, ao riki te naan tarau are a tei man ikawai ke tao a ikoikotaki ao a riki a uouotaki nakon te ririki aika ngkai. Ngaia e a tarakin te kakaewe nako nakon te PAC aio teuana are mwaneweaki bwa tera ngkana e a boni karokoa ana iango n ibuobuoki tao ana recommendation are e nangi bon kakaeaki mwin te bwai teuana ke tao te investigation ibukin temanna ma temanna ngkana e a bon ra, e a kakoauaki bwa iai te mwakuri buaka. I taku bwa aio kanoan ara ribooti, kanoan ara iango n ibuobuoki, ti katikua moa iroun bon te MC ao te kauntira. Ngkai bon te moan tai are e waakinaki iai tuoakin ana accounts ara kauntira. I taku bwa e kakawaki a bon anganaki moa ara rabwata aika te MC ao te kauntira bwa a na kona ni bon kaeti mwin aia ware, akana a bon aki reke mwin aia ware aikai, tera are imwina. Ao tao n ririki akana imwina ngkanne, are aio kanga e a riki naba te kauring nakoia ara kauntira ni kabane. Ao ai kanoan ara recommendation ngkanne ti nang bon kotomata temanna ma temanna n aron are e a tangiria taan tei bwa te Mei aio ke te kiraka aio ke e mena ikekei n te ririki arei, bwa aikai a boni kona ni bane n ruamwiaki. Ae n te tai aio kanga ti anga moa te tai, kanga ti anga te tai teutana. Ngkana anne a tangiria te Mwaneaba ni Maungatabu aio, tao ti nang involve ngkanne ana aobiti te AG, ana aobiti te Leadership Commission ao bon te police, n aron ae tangiria. Ao tao e boni kamatoaakin naba ara tua. Ao e a okioki ao e aera, kanga e e a kamaraki taninga are e a manga roko naba te ribooti, te buakaka aikai, a bua aikai, ao e aki iraki tuan aio, ngaia are I taku bwa ti kaitaua aron kakaewenako aikai n aron ake a mwaneweaki irouia taani maroro, riki te Minita man te tourism, ao te Minita man te MISE, n aia iango n tara riki ana iango n ibuobuoki te komete ibukin tao irikoteakiia ake a bon aki mwakuri raoi bwa kanoan ara recommendation bwa a nang bon kona n bon karaoaki te kakaai ae tabwanin nakoia. Ao ti butimwaea ana, ti reita bwanaan te Minita n te MISE, katekeraoan ke tao te kaunganano nakon kinaakin ana mwakuri ana aobiti ara aotita, aron are e mwaneweia raon komete n ara maroro, ao e a tei teutana ikanne ara aotita ngkana e a tekateka i rarikiia kaain ana baronga n te Betebeke. Ngkai e a kona n noraki bwa iai ana ribooti a roko inanon te ririki a karaoaki ririki aika ngkai riki, ao ni kona naba ni maroroakinaki n te mwaneaba, ara mwaneaba aio, Madam Speaker. Ngaia ti reita te kakaitau, ao ti bon reita naba te kakaitau nakoira ni kabane ibukin te teimatoa n nanora n rimwin ana ribooti ara komete, Madam Speaker. Koaua reitan te maroro, ao N na bon toana teuana bwa e mena ana tangi nanoia ara taani maroro, a bane ara tai ni maroro, ma I taku bwa e kakawaki tao I bon tiraua riki te page, tao te kaniwi. Ao e a toki naba ikai, Madam Speaker. Ma kanoan te maroro, ko bon kanoan te tua ae Maungatabu n aron are ti mamaroroakinna ma ara kauntira ake ti karaoa te maroro n ukeuke ma ngaiia, ti kawariia n iraorao ma ngaiia. Ao tuoakin ana accounts te kauntira, tiaki e ngae ke te bwai ae boou, boni kanoan ara tua ae Maungatabu ma ngkoangkoa, ao te tai aio e a tibwa bon tibwa mwakuriaki, e a tibwa kamatoaki raoi ni kaineti ma ara kauntira. Ikekei tao ti tuoaki ana accounts te tautaeka ao ana kambana nako. N te tai aio e a karababaki nako nakon ara kauntira i aan ae bon anne naba, bon netina ao bon riaina i aan ara tua ae Maungatabu, riki aika kaubwain naba te botannaomata are mena inanoni bain te kauntira. Ao koaua ti na karautaeka nakon ara kauntira aika ngkai, ao riki te PTC n te tai aio, ngkai ti a nangi n kabotoa ara maroro i aon te kukune. I taku bwa n aron are I mwaneweia te kukune aikai, aron maroro ake a moa mairouia te Minita ao bon taan tei ni kabane, I taku bwa e tabangaki. E tabangaki ngkai bon te naan onori aika koaua ibukin ara kauntira ni kabane, riki kawakinan aron kawakinan ara accounts. Ngaia ti na reita bwanaan te karautaeka. Eng, aio bon te, ti na manga ongora te ribooti are imwina boni ngaia naba, ngaia ti reita te karautaeka, ti aki nangi n tao tara ami itera n te tai aio, ma bon te maroro ae tabangaki bwa e na riki bwa te kauring nakoia ara kauntira ni kabane. Ao tao arona bwa e a boni kaman karaoaki n te tai are kamatoaki ke tao tain te inaomata, I taku bwa e na, tao ngkana a na roko ara ribooti n aron aikai n te tai aio, ao e na nangi n tao a bane n nakoraoi mwin kawakinan accounts ma koaua n te bwai ae e aki kakaraoaki mai mwaina, e a bon tibwa karaoaki, e boou naba irouia ara kauntira. Ngaia ti teimatoa ni kanakoa bwa kanga bon te kauring te ribooti n iraorao ma kukune, iango ni katamaroa n iraorao nakoia ara kauntira aika kakaokoro. Koaua ti kaitaua te tia tei mai Arorae. I taku bwa te bwai ae n aron te maroro e nangi n uarereke ana maroro ma e nangi ni katekenano ke bon ti kakawaki irakin nanon te tuan te mwakuri. Te bwai ae ko tuangaki bwa ko na karaoia i aan te tua ke te kaetieti, ao bon ti karaoia naba. Karina aio, ngkana te debit e rin arei, te credit e rin arei ke ngkana tera n aron akanne, I taku bwa akanne a kakawaki. I taku bwa anne te ngae ake uarereke ma bon nangi ni korakora ae bura mwina nakoia akana taani mwakuri ake a kaineti ma tera te maroro aio ke te tibwangaia ae maroroakinaki n te tai aio. Ao ti kaitaua anne, koaua antai tabena n aron tao te kabanea ni maroro ke antai raoi tabena. E aera ngke e na aki reke te statement man te bangke, ao e aera ngke e na aki n aron bwaai tabeua ke. I taku bwa n aron te kabwarabwara ao aikai bon taben te kauntira ao taben te MCIA bwa a na kona ni karekei aia beba, aia statement ao beba riki akana kainnanoaki. Ngkai bon rabwata ngaia ake aera a bon aia account. E aki kona n anganaki te audit ke tao n anganaki temanna riki irarikin are bon ana account. I taku bwa anne te bwai teuana ae okioki naba n ana kukune te auditor. E a kona ni kakoauaki kaubwain te kauntira teuana ma teuana are inanon bain te bangke ae bon eti teuare are mwakoro n aia financial statement ke tao n aia rariki ke ai bon ware ae kateaki ngkai akea te bwai ni kakoaua man ana itera te bangke. I taku bwa anne bon te tibwangaia ara kauntira ao ara botaki naba ni mwakuri ae te MTIA i aan are bon karaoaki te tutuo man aia aobiti. Ao koaua ti koaua taraan te tian ao tera raoi te tokin ana kona ana kariaia ke tao te buu mwane are e na kona ni karaoia tao te kiraka ke tao te kauntira teuana tao n irekereke ma te naan bobwai ke tao karikirakerake aika bubura. I taku bwa anne e a tiku inanon bain te kiraka ma te MTIA. Tera raoi te tua ke tao tera raoi te tokin aia buu mwane n aron are e kateaki tao akana 5,000 ke tao 10,000 ke karikirake aika a moanna ni bubura. A na kona ngkanne n tao e anganaki te mwaaka riki tao te kauntira ke tao tera riki ibukin rinanoakin aikai. Ti a kakaitau riki nakon te maroro mai iango ake a tia n tibwauaki bwa boutokakin te kaoti aio man ana itera te tautaeka ao bon iroura ngaira taan maroro, taan tei ni kabane riki ibukin ara kauntira te Betio Town Council. I a kauaotaoa riki te kaitau nakon te Minita te MTIA ma ana taani mwakuri ibukin butimwaeakin kukune ao mwakuriakin naba itera ake a kona ni kibarii n te tai aio. N aron ae ti ataia iai ane a tia ni mwakuriaki bon imwin naba te tai are ti otinako iai ana ribooti te aotita ao bon marorora ma ngaia rinanon te tuoakin account aikai. Ti a kaitau riki nakon te Auditor General ibukin ana ribooti aika bwain ririki aika ngkai riki are e karekea te ongonnano irouia taani mwakuri ibukin manga rinanoakin aia account ibukin warokoan ae tamaroa riki. Kabanea au maroro ao I a kan anga au katekeraoi nakon te meia ma ana kauntira n BTC ao taani mwakuri ake iai tibwangaia ibukin tararuaan kaubwain te kauntira ao n reitaki ma aia mata ministry ke aia ministry ae te MTIA, te Minita ma kaain ana tiim. Ti a reita te katekeraoi nakoira ni kabane ao bon te kamauri ae onoti nakoia kaain Marakei, aia tama ao ara ekaretia te Katorika inanon aia bukamaru ae kakawaki ae rangi n roko aio, Madam Speaker. Te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ti ngkai a tia n raona arei n sum up ana kaoti te chairman ae karineaki man te PAC, ti na karaoa te kaotinano iaona. Ake a nano iai a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Nakoia ake a nano iai, a butimwaeaki te kaoti. Ti nakon ngkanne ara kaoti are imwina are e na bon tabekaki naba iroun te chairman te Public Accounts Committee, ana tia tei te abamwakoro temanna, te abamwakoro ae Tabiteuea Meang temanna, ae Honourable Taraka Butofinga, e nakoim te tia tei. Ko rabwa riki te Madam Speaker, ao tao bon au tai te itera ni bong aei ke. Madam Speaker, I a kukurei n araki riki ana ribooti te komete ibukin ana mwane te botannaomata, te Public Account Committee, te PAC, ibukin ana accounts ara kauntira ae Teinainano Urban Council are e a tia n otitanaki ibukin ririki akana oti, 2020, 2024. I teimatoa n reitaki ma raou ni komete, ana tia tei temanna Beru ae karineaki te Honourable MP Angiran Iuta, ao ana tia tei Teraina ae karineaki te Honourable Bautake Beia. N reitaki ma ara tia koroboki ao te Auditor General, ti teimatoa ni kamauringkami ni kabane, kaain mwaneabara n te bwakantaai aio, boni kaain Kiribati akana teimatoa n reitira ao n ongongora n ara katanoata ae maiu ke n ara kaongora ae maiu. Kam na bane ni mauri. Honourable Speaker, te ribooti n aron are mai mwaina e boni boboto naba ma mwin te mwakuri n tutuo ke otitanakin ana accounts te Teinainano Urban Council ibukin ririki akana mwaneweaki. Ao are e a tia n rinanoia te komete te PAC ao ni kaotinakoi naba iango tabeua n ibuobuoki. Ana ribooti te Auditor General ibukin ara kauntira ae te BTC n te tai aio bon teuana mai buakon ribooti aika boni bwain naba ririki aika ngkai riki n aron are taiboranaki n ara auti aio 2025. Ko rabwa te TUC. Rinanoakin ribooti n ririki aikai aika ngkai riki e kona n angan te mwaneaba aio ao bon ake tabeia ao bon te MTIA ao ara kauntira TUC te kona n tarairi kanoan ribooti ao ni mwakuri ruamwin kanoan ribooti ma kukune akana oti bwa kanoan te ribooti. Ao kurean ara accounts rinanon Urban Council ke te TOC iroun te komete e karaoaki inanon Maati 2026. Are kanoana bon te maroro n ukeuke are e karaoaki ma te meea, ana kiraka ao ana tia mwane te kauntira. Ao n raonaki naba n te maroro anne iroun te tia koroboki n te MCIA ao ana aobitia tabeman. Te maroro n ukeuke a bon rinanoaki kanganga ake a oti bwa a na kukune te Auditor General ma e kabotoaki riki te maroro ibukin ririki aika ngkai riki. E teretere mai mwin tuakin ke auditanakin ana accounts te teinainano Urban Council ibukin ririki aika nimaua aikai bwa e aki kona n anga ana kukune ae koaua te Auditor General ngkai e a mwaiti naba baika a aki reke mwiia ke disclaimer. E oti n te kukune bwa a mwaiti baika a aki reke mwiia ao akea kakoauakiia ao bon aki irakin nanon te tua ake a tieti ibukin kabonganakin ana mwane te botannaomata. Ibukin ririki aika 2020 ao 20 nakon 2024 ao e oti bwa a mwaiti kanganga aika a kuneaki n aron tabeua aika katereaki ikai. Aki reken beeba ni bwakamwane riki ake a kainnanoaki ibukin bwakamwane, riki ake a kainnanoaki ibukin kakoauakin bwakamwane n te mwaiti ke te ware ae 400,000 ao aki naba kona ni kakoauakin bwakamwane aikai bwa a karaoaki n angaia ke i aan te tua ke kanga. Akean mwin taian karekemwane n aron ritiiti, te main ritiiti ao te sub ritiiti n te mwaiti ae 50,000 are e aki reke kakoauakin, are a aki kona n reke naba kakoauakin karekemwane aikai. Iai beeba aika aki reke mwiia ao kona ni kakoaua kaubwain te kauntira are e mena n te bangke n tokin te ririki ae 2024 are e tei kaubwain te TOC ke ara kauntira aio n te mwaiti ae 100,000. Ma aio e aki kona naba ni kakoauaki raoi ngkai akea mwin beebana. Karinakin mwin ware aika okioki n te boki ni mwane n te mwaiti ae 1,000 are e karekea te taboroboro ke manga taboron te kabanemwane aio. Tauakin mwin karekemwane ae kairua, te non-admitted allocations ao te overstatement n te mwaiti ae 10,000. Aki reken mwin te bwakamwane nakon te KPF ibukin aia kaintabwi taani mwakuri n te mwaiti ae 137,000. Ma kairuan tauakin mwin ware ibukin kaintabwi aikai are a karinaki i aan ana karekemwane te kauntira. Rakan ana kabanemwane te kauntira i aon ae moan kataumwaneaki n akean te karaimwane mairoun te Minita n te MCIA ke te warrant. Ma buburan te mwaiti ae 160, aio e riki n 2020, ao uarerekena ae 67 ibukin 2022. Aki reken te mwaiti are kateaki bwa ana takete ke ana karekemwane te kauntira ibukin nimaua te ririki n te mwaiti ae 250,000 mai eta n te ririki ae 2020, ao te mwaiti ae 134, kanga kabanean uarereken aki te karekemwane aio. Te maroro n ukeuke are karaoaki ma te meea ao taani mwakuri n te kauntira ao e oti nanon te kauntira ni butimwaai taiani kukune ma kanganga ao tauraoia ni mwakuri aikai n aron te mwakuri ma te MCIA ibukin manga rinanoakin taiani ware ake a tei bwa akea mwiia n ana accounts te kauntira. Kainnanoakin te kamatata nakoia kauntira ao bon are tabena te mwane ibukin te atatai iaon tuan te mwane ao kaetieti ibukin ana accounts te kauntira, riki ni kaineti ma kanganga akana okioki n noraki ke ni kuneaki n te kanganga n ana accounts te TOC. Kaumakan tuakin ana accounts te kauntira n taina ae riai n ana itera te MCIA ni kaineti ma beeba ni bwakamwane ake a karokoaki irouia kaain te MCIA ni katoa tokin namwakaina. Man ana itera te MCIA iaon kanganga ake a katereaki ibukin ara kauntira te teinainano Urban Council, ao aikai tabeua itera ake a waakinaki ibukin tobwakin kanganga. Manga rinanoakin te kaetieti ibukin kabonganakin mwanen te tautaeka n abamwakoro ke te LTFI. Iai kabonganakin te bwai ni mwakuri ae boou ibukin mwakurian accounts are waaki te kakatai iai man te PTC ao TOC. Mwakuri ma kauntira n rinanoia aia accounts ibukin ware ake a kona n rimwiaki ao bon arakin ake a boni maan taiia ibukin te write-off. Karaoakin te kataneiai nakoia ana taani mwane te kauntira ibukin kauringakiia tabeia iaon te tua n te mwane ao kawakinan kaubwain te kauntira. Ni kaineti ma kanganga aikai, Madam Speaker, ao aikai iango n ibuobuoki aika a na kona n uarokoa te tamaroa nakon ana accounts te TOC. Are a tei bwa aikai ake a tei bwa a na iango n ibuobuoki te komete. Kaungaakin riki am tia ke te internal audit, karaoakin te tutuo n taina ae riai nakon aia accounts kauntira ni kaineti ma beeba ni bwakamwane ake a teimatoa ni karokoaki nakon aia aobiti ni katoa tokin namwakaina. Rinanoakin ana kune te Auditor General ibukin ririki aika nimaua aikai n tarai raoi ware aika teimatoa n oti bwa kanoan ana accounts te kauntira man ririki aika bwakanako ni karokoa 2024. Karaoakin te kateneiai ae onoti nakoia taani mwane n te kauntira iaon tuan te mwane ma kaetieti ibukin kabonganakin ana mwane tautaeka n abamwakoro. Rinanoakin mwin aia mwakuri taani mwakuri n te kauntira imwain karaoakin kamwaingakiia ao bon karaoakin katuaa aika riai nakoia taani mwakuri aika kuneaki n akiira tuan te mwane ma kaetieti te mwane. Taian kune aika oti ibukin ana accounts ara kauntira teinainano tabeaianga te komete n aron te tararua ae aki tamaroa nakon ana accounts. E kakoaua bwa ara kauntira ae TOC bon teuana te kauntira ae bubura kaubwaina ao e kakawaki te tararua ae tamaroa nakon kaubwaina ao riki tararuaakin ana accounts. E anga ana kakaewenako te komete nakon te MCA ao bon te kauntira n TOC ibukin kakoroan nanon tabeia ae kakawaki ibukin tararuaakin kaubwain te kauntira ao bon te botannaomata. E anga ana kaitau te komete nakon te meea ma kainnanoan ana aobiti butimwaeakin kukune ibukin aia kauntira ao nanoia ni kan mwakuri nakon angana ae tamaroa riki ibukin ririki aika imwaira. Ti nora nanon te MCA rinanon te maroro are karaoaki n tauraoi ni mwakuri ana kukune te Auditor General ao iango ni katamaroa ake katereaki bwa karaoan te maroro ni kainiin n te tia koroboki ao ana taani mwakuri. Ti kaitau, ao ti kaitau n aio. N akanne, ni maroro akanne, Madam Speaker, ao I a kukurei n tabeka te kaoti ma te Mwaneaba ni Maungatabu aio e na butimwaea ana ribooti ao n iango n ibuobuoki te komete ibukin ana accounts teinainano Urban Council ibukin ririki ae 2020 nakon 2024. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkai e a tia n tabeka ana kaoti te chairman n te PAC, ana tia tei te abamwakoro ae Tabiteuea Meang, ao N na angan ngkanne te tautaeka ibukin kaekakina, e na kaekaki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Katein Abara ao Tautaeka Inanoa, Honourable Harry Tekaiti. Nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker, I manga kaitaua riki te ribooti are e manga uotia naba te chairman te Public Account Committee ma kaain ana komete ni kabane, ao te Auditor General iaon te kaukan ribooti aikai ao mwakuriana ao karokoara i matara n te tai aio. I manga tabeka naba te kaitau iai. Ao koaua bon ana bong te kauntira n te tai aio. Ao kanga aia bong kauntira aika bubura, kanga ti aranna bwa taian Urban Council, te Atia PTC, ao n te tai aio manga TUC. Ma te ribooti ae okioki n aron ae manga momwe naba n te tai aio, ao e koaua, kanga n aron are I bon teimatoa n taekinna, ae manga bon te kukune ae e kuneaki naba n te ribooti aio, e bon disclaimer naba ana opinion te ribooti. E rabwa. Ao tera ae ti na taekinna, Madam Speaker? I a manga tei naba man ana itera te tautaeka ao ni butimwaea te ribooti aio. Ao ngkai e a bon tia ni karaoaki te kakaae ao te mwakuri ibukin te ribooti aei. Madam Speaker, I rangi ni kaitau, tao n moana te kaitau nakon te kauntira aio. Ao e koaua ae aio tao e na aki riki bwa kamamaraia, ma e na riki bwa te kanga kaungaakiia. Ao te bwai ae e rangi ni kakawaki n te rongorongo bwa aio ai tibwa te moan tai ke ae a kakaraoaki, ae a karokoaki taian ribooti inanon te auti ni maungatabu n te tai aio. Ao koaua taai aika nako ke tao bon e teimatoa naba bon iai kanganga ke, ma n te tai aio e a tioataaki ao e noraki te kanganga n te tai aio bwa are e a ongoraeaki inanon ana auti ni maungatabu abara ae Kiribati. Madam Speaker, tao N na boni bubuti naba iaon te, ke bwa are n na itera te kauntira bwa e aonga n, e roko te leadership n te tai aio ao e unga ke. Ti na boni kakaea te anga ae ti nang aki, ti na kataia n write off taian tinetine aika a boni maan ke, tao e a uabwi te ririki ao e a uouotaki ao e a accumulated ke. Ao e a uotaki bwa kanga e a manga reke bwa kanga karawawatan te kairiri n te tai aio, Madam Speaker, ke tao riki n ana itera te meea ma kauntira ao bon taani mwakuri inanon te kauntira, ke. Ngaia are tao e koaua, tao anne te bwai ae kanga I taraia n te tai aio n aron iterana are I a bon tia ni butimwaea te ribooti. I admit ubuan taian document ibukin te supporting, ibukin te record. Ao I a tia ni maroro ma au koraki ae koaua n aron are I taekinna, ngaia aio e riki bwa te kaungaunga. Ao tao kam na bon nora te bitaki, ke? E na iai te bitaki ae bubura ibukin manga te ribooti ibukin kauntira aikai ngkana a manga roko. Ao e na bon iai te bitaki ae kam na rang kantaningaia riki bwa e na iai te mwakuri ae ti na rang karaoia nakon te mwakurian ribooti aika ti taku bwa a kananokawaki n te tai aio. Madam Speaker, tao e boni koaua te bwai ae rangi ni kakawaki uoua iterana, ke, bwa tao N na katerea n te tai aio bwa iai inanon te kauntira, e koaua kanga n tabetai e rang confusing ao tabetai ti mix up, ke, bwa iai te kauntira, ao aranaki iai te kauntira are bon te meea ma kauntira, ke, ao iai te kauntira are staff, ke. Ngaia are n tabetai ngkana ti taekina te kauntira, ke, ai uoua naba, ti a manga ongo naba inanon bwantai ngkanne, ke. Ma e rang eti n te tai aio ngkana ti taekina are te kauntira are tao te governing ke tao elected, tao n te tai aei ti na bon kamoamoa, ke, tao n rineakiia, ao ti na bon katurua naba n tuangiia bwa e rangi ni bubura tabeia ae rangi ni bubura ibukin tararuaan kaubwain aia kauntira are a tararuaia n aia aono, Madam Speaker. Ngaia are tao e koaua, ngaira man te MC, ti a tia naba ni karaoa te induction, ke, e mwaiti aba aika ti a tia ni karaoi, ke, kanga ni kataia ni waninia, kanga n ibuobuoki n iango ma te kauntira are e rineaki bwa e na kona n ata raoi tabena. I taku bwa bon ti uoua te bwai ae kakawaki. Tao teuana te bwai ae rangi ni kakawaki bwa ngkana e ata ana role, tao aia role, ao ngkanne e nang akea te mangaongao. Bwa teuana te bwai ae kanga I nonoria, Madam Speaker, koaua, ngkana te katau mwane are a tia ni kawenea tao nakon te MC ao ni kabwataki tao n te tai aio iroun te Minita. Ao ngke e oki te katau mwane anne, ao ngkai n te tai aio a ataia, ke? A ataia raoi bwa taian provision ibukin te expenditure ma taian revenue ke tao iaon riki te expenditure, a nang bon taraia bwa a nang aki kona n overspend te bwai aei, ke? Tao ngkekei kanga e tia anne, iai te koaua are te meea ma te kauntira. Tera are tao iai aia activity aika a manga boni karioa, ao a bon taku naba a boni kona ni karaoia. Ma e eti are iai te kiraka n te tai aio, ao e nang kakawaki ni bwanaau ae, n aron are bon maneweaki naba n taian recommendation, taian iango n ibuobuoki ake a mwemwekaki n te tai aio, bwa a na bon advice. E na riki bwa bon taian advice, ke, ao a na kamatoaia n advice nakon te kauntira bwa ti aki kona ni karaoa aio ngkana e a tia ni bane te atu aio. Ao ngkana iai naba angana iaan te tua, ngkana a taku bwa a bon iai norakin riaina iaan naba mwaakaia iaan te Local Government Act, ao a na taraia naba ngkanne bwa a na kona ni karaoa te virement, ke? Ngaia are tao e na aki ngkanne, e na tobwaaki te koaua are e na manga akea te overspend, te Chairman. Eng, I taku bwa te beba n aron are e bon taekinna te Kauoman ni Beretitenti, e aki tangira tao te degree ke tera, ke? I rangi ni kakoaua, I taku bwa e reke inanou, ke? Bwa ngkana ko a bon aki kona ni kawakini beba, nanona ko bon kaotia bwa bon akea. Kanga ko aki meuti, ko a bon aki meuti nakon am mwakuri, ke? Ngaia are tao koaua, e a kakawaki n te tai aio, ao e koaua are ti a bon bubuti nakon tao a bon ongo bwanaau, tao, ke? Ti a riki naake bon tabeia kawakinan ana mwane te kauntira, n aron are e taekinaki te Island Fund. Tera are kam kanakoa ke tao te PV ma tera ma te receipt are kam mena, kawakinna, kawakinna. N nang boni bubuti, ao N na boni boboa ami kawakinna bwa e rangi ni kakawaki te bwai anne, bwa ngaia aio ai arona. Ngkana e bua, ao e aki kona ni manga okiraki. Ao n tokina, e nang manga anga naba, e na manga reke naba te opinion ae rangi ni kananokawaki n te tai aio, ngkana arona bwa bon akea ami ibuobuoki man ami itera. A nang kananokawaki bwa iai 200,000 akea mina, 500,000 akea mina, kanga titebo ma e a rang koaua ngkanne are titebo ma ti a boni karaoia kanga ai bon te business as usual, n aron are te taekinna te tia tei mai Kiritimati. E a rang kananokawaki aio, kanga ko a bon, tao e roko te, ko kabwakamwane, I a mena anai ikai bwa kanga titebo ko a bon karaoia bwa kanga ai bon am bwai ni mwengam are, ke? I taku bwa e rangi ni kakawaki ribooti aikai, ae ti a boni bubuti baika uarereke ti kawakinan taian receipt, ti a bubuti keiakinna karaoia bwa e aonga n ae aki manga reke te kanganga aika a rang okioki ao kanga e a taekinaki ikai ao e a boni kawa naba te ongora, ao ti a bon ra, kanga ti aki, n aron are I bon taekinna nako, I bon kona n taekinna bwa I bon maamaa naba iai ao I bwainrang naba iai ngkana arona bwa e na teimatoa n okioki te aekaki ni kanganga aikai. Ao tao iaon te KPF, N nang boni bubuti ngkami, kam a boni kabaeaki i aan te tua. Bon tabemi, kam kabaeaki i aan te tua. Ngkana n aekakin 100,000, ngkana e aki bwaka ana KPF te, ti a rangi n ribuaka nakon te, ao ngkana e aki rin ana bwai te tia mwakuri are e mwaiti kanganga, ke, e manga te, e bua te interest, e foregone te interest, ke, anne teuana te bwai ae kanga irou e rangi n aki rangi n raoiroi nakon ara staff ae ti kamwakuria. Ngaia are tao kam bon ongo bwanaau te kiraka. E a tau, tabemi, ti a bon tia n ibuobuoki, ao tao ngkana tabera man te MC, te tia koroboki ma director, ngkana ti a tia n taui aia KPF, ti a riai, ti a riai ni bon karokoa raoi nnena. Ao e nang manga akea te, tao ana kanganga te account rimwina, rimwina. I taku bwa e a riai ni bon roko n taina i aan kabaeakimi i aan te tua. Ao e na aki manga reke bwa e bua te KPF, ao anne e rangi ni kananokawaki, ao tiaki ngai irou, I aki tangiria bwa N na minita n te tabo aio, ao e na riki aekakin kanganga aika aekakin ae a mwaneweaki n te tai aei. Tao bon te rangi n rawata te iango. Tao bon ti boni kaoki naba iango ae n ibuobuoki akekei nakon naba aio. Ao tao koaua are a bon tia n taetae taan tei ao minita. I taku bwa ngai, n aron are I teimatoa n taekinna, I rangi ni kakoaua ke tibwangan te kauntira ae rangi ni kakawaki. Ke? Ao e rangi ni kakawaki tibwangami n aron are e taekinna te tia tei mai Nonouti. N te local level are kam na kona ni provide the service, ke? N te local level. Anne ae rangi ni kakawaki, ao kakawakin taben te kauntira. Ma N na tuangko, Madam Speaker, n au kauntira ae TUC ao PTC, a rangi ni bitaki. Irou, I kakaitau, ma iai norakin atakin tibwangaia. Ngkana kam bon noria te maange, I taku bwa iai bitakin. Kam a bon nonora naba aia kaa au kauntira aikai. A ata tabeia n te local level te garbage. Ko a bon nonora naba ana kaa TUC e buti. Aio te bwai ae I rang kani kaitau naba, ke? Tao anne ngkanne n tabeia are a na karaoa te service. I taku bwa ake I aki naba ibukin te kamea, ke? Ma ngkana tao e a bon toki korakoraia, e nang kanga te kamea, e a bon, ke? Ma I ataia au kauntira aikai a mwakuri korakora. I rangi ni kaitaua, ngaia are tao aio naba bon bwanaau ni kaitau bwa ti bon nora aia mwakuri. Ma e koaua ngkanne aron tararuaan te mwane, ke? Tao aio ngkanne manga bon te kakaewe nako teuana ae ti taku bwa ti rangi ni butimwaea n te tai aio, ma norakina, ma te kakaitau naba bwa iai baika ti tia naba ni kamwatia ni karaoia ae bon botau naba ma ana kantaninga te botannaomata ibukin naba baike e tangiri. E koaua, tao bon te bwai naba ae I kunea n te tai aio inanon te maroro, e koaua. Ngai irou, tao teutana au taneiai n te kauntira, I noria, kai ko manga, te bwai ae e click n au iango, ma I taku bwa e tamaroa. Ao ti rang kamatoa, tao ngkai, koaua, te return, ke, iaon aia account, e na rangi ni monthly. Ke? Ti na bubuti n te tai aio ngkana ni kabane kauntira e na aki manga tiku aia account inanon tao 3 ke 4 ke 5 namwakaina. N na boni bubuti nakon te target ae ti nang kamatoaira, ao ti na kamatoaia nakoia ara kiraka ni kangai, I tia n te bowi ni kauntira, e riai n roko te account te MCIA. E na riai naba n noraki. Ke? Ngaia are I taku bwa ti taku bwa ti nang act nako iai. Bwa ngkana ti na moantaai naba n detect te account bwa iai te kanganga, kibaria, kibaria. Ao e a eti naba, ngkana e boni taani mwakuri akana a bon aki rang karaoi raoi tabeia, e a riai. E a riai te katuaa. E a bon riai. E a bon riai. Ao e koaua, I boutoka naba are e nang aki kamwaingaki ngkana te kanganga ikekei, ao e na manga kamwaingaki bwa e na manga nako ni karaoa te kanganga ikekei. Ma I kakaitau irouia au taani mwakuri n te tai aio. I taku bwa te kamwainging n te tai aio, I taku bwa ngkana kam ataia, bon iai aika katuaeaki. Ma te kanganga, koaua ngkanne are bon aron te payment, ke? Ae manga kanga iai te kawaina, iai kawaina. Ngaia are ngai irou, tao n ana itera bwa are iroura, ti a riai ni katuaa. E riai, bwa manga bon iai itera tabeua akana a na manga kamwarara aron tera. Bwa are bon iai ana right ngkanne te tia mwakuri. I aan te, e na nako n tei i matan te PSC ke tao tera, ke? Taku bwa akanne baika ti taku naba bwa a riai ni kabaitiaki bwa a bon raoiroi ni kui aekakin aomata aika a bon aki kona n tabe ma ana bwai te botannaomata, Madam Speaker. Eng, taku bwa te ribooti e rang tikiraoi, ti rang boutokaia. Iai tabera ae kakawaki. Ao I taku naba bwa ngkana kam bon noria, iai te tamaroa inanon rorokon te ribooti ngkai. Ngkai ara kiraka, ti a boni karau taeka, tao n aekakin ae kam nora te workshop n ae nako, iai kiraka aika aki mwananga. Bwa ti a boni kamatoa bwa e na iai te kiraka ke te bonomwi ni kiraka i aon te abamwakoro. A nang akea ibukin te tiainakin baike kam, ke, baike a unauthorized payment. E a toki. I taku bwa n te tai aio ti a tia ni mwakuria. A bon tangi nanoia kiraka aike ti, tao e leave ana IDO. Ti a boni karau taeka nakoia, kam aki kona n roko i Tarawa. Bwa akea ngkanne ae nang tararua tera, te aobiti, ao ngkami ae bon iai tabemi ae rangi ni kakawaki ibukin mwakurin te aobiti n te tai teuana ma teuana. Ai are I taku bwa, ao I rang karau taeka, I aki ataia bwa e na iai te kaeng, ke, inanon ara tabo ni mwakuri aei, ke irou, e aki riai. I taku bwa boni kamwaingaingaia staff, e bon nako man tarakiia naba, ao akea te inanonano iai. Ma I boni karau taeka naba, bwa n te tai ngkana ti manga kamwaingiia staff, a manga taan tei, a manga bubuti, ti tangira ara, ke, ngai I taku bwa anne naba ara taratara man te ministry. E aera tao ngkana kam a bon tangarira, boni katikuira. Iai tao a manga bon tangira aia staff ke, e aera bwa ngkanne, kan boni katikua bwa ti nang bon bwainaorakia anne ke, bwa e koaua, ngkana kam tuangira ao ngaira ti bon ritin naba nakon ami bubuti. Ko, N na bon ti katerei bwaai aika ti a tia ni karaoi. N aron are I taekinna, ti a tia ni karaoa te training nakoia kauntira. Iai te workshop ibukiia taian CFC, n aron are I a bon tia n taekinna mai mwaina. Iai naba ara iango ni bitaki man te manual accounting system nakon te database n te tai aei. Ke, kai I taku bwa akanne kanoan baika ti nang tarai ni katamaroai man ana itera te ministry. Ao n aron are kanganga aike kam a tia n tabeki bwa kanoan te ribooti riki te chairman. Ko aki raraoma, ti ongora n te tai aio, ao a ongora naba kaain au botaki ni mwakuri riki bon au tia koroboki ma au tarekitati ao okira. Taku bwa a rang kukurei. A aki reke bwa kamamaara te ribooti. A reke bwa kaungakira. Ao ti na teimatoa ni butimwaea bwa te kakaewenako bwa iai tibwangara ibukin ana mwane te botannaomata. Ao I nang kakoaua te kauntira e boni buti naba, iai naba are kona ni karekea, ao iai naba buokana ae ti kona n anganna, ma e eti, e nang eti, ti na nang boutoka te kauntira i aan bukina are bon anga ataira naba, ke, n aron kabeabeanakina ma raana, ke, I taku bwa aikai tibwangan te tautaeka ae kabeabeana te local government bwaai tabeua, ke, kabutan aia mwane kaara ma aia ra, I taku bwa I rangi ni kakaitau n akanne bwa a boni karaoia raoi, ao baikara riki baike a a karaoaki n ami abamwakoro, I taku bwa e bon rangi responsible te kauntira, te island, te abamwakoro teuana ma teuana. Ao tao I na kaitauia au tia koroboki, kaitau au director n te local, kaitauia kiraka n aia kekeiaki, ma CFC, te mayor ma te kauntira, ao ai bon taani mwakurin te kauntira. Akea tokin te tamaroa, ke, ti na kekeiaki, ti na butimwaea ikai, ao tiaki nanona bwa karawawataakira bwa tao ti a, n aron tiaki ra, tao ti, ma e tibua te taran receipt. E na aki reke bwa tao ko na taku bwa rongorongo ma, ke, e tibua baika, akea baika kanga kam na rang nanokawaki iai bwa, ma ti na katamaroa. Tabera ti na katamaroa. Ao N na kaungaaki ngkami, ti na mwakuri nakon ara kabanea n tamaroa. Ao e rabwa riki te ribooti, ti butimwaea ma te kukurei. Ao e rabwa tibwangam TUC, e rabwa tibwangam PTC, ao I taku bwa ti na mwakuri ma ngkami ibukin kanakoraoan ao karikirakean ami aono are kam tabe iai n te tai teuana, te tai teuana. Te mauri, te raoi ao te tabomoa i aora ni kabane. Ko bati n rabwa te Chairman, ao e rangi n rabwa te ribooti. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ngkai e a tia n raana are ngke e kaaki te kaoti are mwaekaki, ti a kabanea ngkanne nakon te maroro i noran ana taura te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabaia. Nakoim te tia tei. Te bwai ae ko rabwa n rekin au tai ao I kukurei man reita te maroro iaon te kaunti ae kanga I aeka naba are te tia maroro iaona te PTC. Te bwai are karaoan aio iroura n te bong aio bon tangiran karaoana i aan te tua. Ke? Bwa e riai n audited, e riai ni karaoia te PAC, ao te kantaninga bwa e na roko ikai. Ngkana e aki karaoia te audit, te tia babaire, ao e aki aon roko ikai. Ti aki kona n tuanga te Auditor General bwa tera ae na karaoia ao tera ae na aki karaoia. Bwa are anne kanoan ara tua ae maungatabu. Te tia babaire, ara comment, te tia babaire, iaon te account aio a aki rangi ni kaokoro ma are mai mwaina. Ao te tamnei ti te bo e mangaongao te account aio. Ngaia I kan taekin bwaai aika mwaiti, te tia babaire. Ma ti taronaa, te tia babaire, bwa ibukin anne ao e a rawa ke e aki kona n anga ana opinion te auditor iaon te account are e anganaki. Nanon anne, te tia babaire, bwa e a uatea bwa e na karaoaki bwa e aonga ni kona next time te Auditor General n anga ana opinion iaon te account are e anganaki. Te tia babaire, ti karabwa aron te Minita, te tia babaire. E rangi n teretere, e na raoiroi riki are imwina, te tia babaire. Ao bon tera kantaninga bwa e na raoiroi are imwina? Bon tera kantaninga, te tia babaire, bwa e na ewa ana mwakuri ae e na karaoia iai? Ma are e anga bwa tera, ma are n te maiu aio, te tia babaire, are bwa ko aki baireaki man te bwai are ko taekinna, te tia babaire. Ma ko baireaki man te bwai are ko karaoia bwa tera ae ko achieve. Ao anne ae ti kantaningaia, tiaki ti tangira antai te bwanaa, te tia babaire. Ti tangira te result. Ao bon anne are te tau bwa ae ti mena n ataia, te tia babaire. Ao ti kantaninga are imwina, te tia babaire, bwa it's a better result. Te tia babaire, I boni kukurei naba n taetae iaon te account aio bwa are I maeka bwa I riki n te camp bwa are, ke? Ao imwain ae I nako n te tabeua ke, bwa are ngke I oki te taina, te tia babaire, ke? Ao tuangai, ke? Ao I tuanga, nao, e kanga ara bwai aio? E bon eti tikura n te tabo aio. Ko kamangaonga ke ko kamangaonga, Ieremia? Te titiraki ae I titiraki ngke I oki man te auti n tei. Ke? Ao ngaia e bon eti bwa I taku. Ma are aoria, te tia babaire. Ia, ti na kawenea irouia naake a bukinai, te tia babaire, bwa a na kawenea aia ribooti ikai bwa e na warekaki n reitaki ma bukinau are i raon au tai. Tia Babaire. Bwa e tau bwa e bure, Tia Babaire, bwa e tau bwa e rabwa ni kawai. Kawenea aikai, Tia Babaire. N aekan ae I tangiria bwa e na investigate ana case bwa e aonga ni raba ikai, bwa ti aonga n warikia bwa e bure ke e aki. Ao anne, Tia Babaire, ae I kan reita te maroro aio bwa te lease aio are e taekinaki, Tia Babaire. Tia Babaire, iai bwaai aika taekinaki iroun te Minita ae I nang agree ma ngaia bwa are ngai I a maan Bairiki. Ao I a moanna ni kinaia kaain Rariku. Ke? Ao I ata te bwai ae riki i aban te kauntira bwa e boni manga ikekei. Ao teuana ae taekinna, ao I kan manga kaunga riki. E a bon kamea, ao e a kamwengabuaka te kamea ae e a bon tira. Ao ti a tia n tatareboon nakon te kauntira, bon ngaia ae tareboon. Tia Babaire, irou n tareboon ao e a bwara nanou. Moan teuare reke mwina. Ti teimatoa ni karekea te kanganga, te reitaki ma te kamea ae e nangi mwaiti. Ao a bon aki akaka. Ao ko mwengabuaka iai. Tia Babaire, ti a bubuti bwa e tera ke anne. Te kauoua ae I kan tabekia, bon reitira bwa e karakinna te Minita, bon te mange, ke? Bwa ti tangira bwa ti a riki bwa Singapore ao Dubai, Tia Babaire. Ao bon te bwai ae moan te kakawaki bwa te itiaki bon roko i aoia. Ao te itiaki a moan te, ke? Ao man te itiaki anne, ao ko ataia naba bwa a bane naba raoi bwaai ake imwina. Tia Babaire, I kakoaua bwa te kauntira iaon TUC a anaa te mange. Ma ai tiaki aron raoiroin aia mwakuri ma tao te ririki ae nako tao ningai. Bwa I kaongoaki, Tia Babaire, a aki raoiroi aia bwai ni mwakuri. Ao I taku bwa anne te bwai ae e riai n taraaki. Bwa ti tangira Bairiki, Tia Babaire, ao riki ma ngaia, ao I bon taekinna bwa ngaia, Tia Babaire, tangiria bwa e na itiaki Rariku. Ke? Ao tara raoi. Ao N na mwenga raoi iai, Tia Babaire. Ke? Ao anne ngkanne ae I kan reitia ma taekan te account aio, Tia Babaire. Te kabanea, Tia Babaire, ae bon taekinna naba te Minita, ma taekinna Uarereke, ae kangai, Tia Babaire, bwa are n te waaki aio, ao e a transparent riki nakon ara mai mwaina. Akea te Minita are moan taekinna. Are nanon anne, Tia Babaire, bwa e nangi tibwa raoiroi ngkai te waaki aio. Ao ngkoa e buakaka. Tia Babaire, I bon tekateka aika e a bubutaki naba, Tia Babaire. E a kan mabwi te ririki te tautaeka. Ao e boni bukinaki naba, Tia Babaire. Tia Babaire, ma e rabwa te motirawa are ngke e tawanou bwa e kataia ni kakaea rongorongo bwa tera raoi ae riki. Ao aio boona, Tia Babaire. Ao e kaineti raoi ma e taekinna. Ao anne bon ngke I moan taekinna n te moan tai bwa ara waaki ikai, Tia Babaire, e baireaki i aan te tua, Tia Babaire. E bae te Auditor General bwa e na karaoa ana ribooti iaon te account. Ma ngkana e aki karaoia, tera ae e na karaoia? Akea mwaakau n tuanga bwa e na karaoia. Anne karaoan te tua ae maungatabu. Are e na ataia te koraki ake a taetae i aona aio. Tia Babaire, boni kabanea au tai nakon te Audit Office. Ao aio aia karaki. E nang tibwa moanaki te bwai aio man aron au ruling n 2019. Bwa irou teuaio, ao tera te tua. Ao I bae naba n aio, ao e tuai ni karaoaki, e a karaoaki. E aki tuangaki. N aron ae imwain e aki tuangaki n ana understanding, ao e a karaoia. Tia Babaire, tiaki anne, ma iai naba i aan te Local Government Act 1977, are te moan tua imwain te inaomata. Ao ngkanne, ao imwina ti na updated. Ma ti kan taekinna, Tia Babaire, bwa are e kanorongo ikai, ngaia e taekinaki, ao a aki oioi. Ao ti bon nanokawaki iai. Ao tiaki te moan tai. Ao e a bwaai aika e taekinaki, Tia Babaire, ae I ataia bwa a aki oioi, Tia Babaire. Ao ngai temanna N na kai rongorongoia. Ke? Ao ngke e katauraoi bwa tao e taekin bwa a na kamani aia ribooti ikai. Tia Babaire, te auti n tei aio e na mimitong riki ngkana arona bwa ti taekin bwaai ae ti namakin bwa a turuturu raoi. Tia Babaire, anne bon au koaua, Tia Babaire. Ngaia, Tia Babaire, ao ti kaitaua nanon te Minita bwa e na karaoa riki arei. Ao bon anne bukin taan tua aikai, Tia Babaire, ao bon anne bukin ae rokon te auti n tei aio, bwa mai buakon taben te auti n tei aio, Tia Babaire, ae ti ataia bwa e na scrutinize te tautaeka of the day. Anne on ana function. Ngaia are bwaai ni kabane ngkai n otau ake a karaoaki n te auti n tei ae aki related nakon te function anne, te main function ae te scrutiny. Ao ti ataia bwa te bwai ae bure, Tia Babaire. Ao e a tia n taekinna n taai aika nako iaon anne, Tia Babaire. Ngaia are I kan reita te kaitau nakon te komete, te Minita ni bon ana iango ao ara kantaninga bwa imwaira e na raoiroi. Ao ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. N na angan ngkanne ana tai ni maroro te tia tei mai Tarawa Teinainano temanna ae karineaki ae Honourable Tebuai Uaai. E nakoim te tia tei. Ko rabwa tia babaire, ao N na kataia n aki katiku moromoro n am maroro ma N na kauarerekea ao N na katurua n te aro naba ae na aki kana te tai. Tia babaire, te moan kanga I tii kan kaeta aran ara kauntira ae Tarawa Teinainano. Bwa tiaki te kauntira ma te kauntiro, kauntiro, anne arana. Ti a bubuti bwa ti a ururinga nakon te tai ae na roko bwa aio e aki otei are tia babaire, bon arana. Ae ngkana e koroboki te kiraka ao e kangai, iai ana bowi te kauntiro, tiaki te kauntira, te kauntiro, RO. Ngaia are taiaoka bwa are aio bon aran ana kauntira Tarawa Teinainano ae kinaaki iai i buakoni kauntira ni kabane. Ti a bubuti, taiaoka. Te kauoua tia babaire ae ko karineaki, bwa kanga I bon tekateka ao kanga I bon tii kan rangi n titiraki bwa te meia e bon riai n tekateka i matan te PAC. Kangai nanoa ngaia bwa taraan te meia irou te Speaker ae ko karineaki, kanga bon aekaia naba minita, kanga bon aekara naba ngaira taan tei. Ao antai ae ti tiaina te mwane ngkai tiaki te meia? Bwa bon te kiraka, ao antai, ao antai. Ao aikai te koraki aika bon riai n tei. Ao I a bubuti ngkana tao e anga buaka, kanga bon ti taraan te meia bwa e a kawa. Bwa te meia te aomata ae kakannato. Tao e koaua, tao imwin te maroro ma te kiraka ma tera, tao e a kona ngkanne ni maroro ngkanne te aba ma ngaia n te aro ae kanga e aki te bwai are e aki tei i matan antai, te PAC. Kanga bon ti anne butian te PAC ngkai ao nakon te tai ae na roko bwa e a kawa ara meia ae karineaki. Tia babaire, teuana riki ngkanne ae I taraia naba ao I kamoamoa, I karabwa naba te tia tei mai Nonouti ao boni ngaira ni kabane. Ko rabwa te Minita. Ti a nora te bitaki. Ao bon te kauntiro n Tarawa Teinainano ae na boni keiakina te bitaki. Akea au nonokoraki aei. E na boni bitaki. Ao ti a bon noria te ribooti aei imwina. Te kabanea te tia babaire, bwa N na aki kuna nanau bwa tera ae N nang tiku moromoroia ma ni meremereia. Te kabanea te tia babaire, bon te bubuti. Iai ana ribooti te PAC naba ae e manga angan ae aonga n are tao n keneutia ao n tarai tera ake kanga e taku bwa e na buobuoki ni katamaroa. Te bubuti ngkana e kona n angan naba te Tarawa Teinainano kauntiro bwa e na reke ana katoto. Ma ikai te tia babaire, ao I boutoka ana ribooti te PAC, ao I a bubutia te PAC bwa e a kaeta ngkanne. A bon noria kauntira ni kabane, ma ti na boni katerea Tarawa Teinainano bwa bon te kauntiro. Ngaia are ko a taiaoka te PAC ao ara koraki aika rang n taetae bwa I na kauntira ibukin tao Tabiteuea Maiaki, tao Abaiang, ma antai aoka ibukin Tarawa Teinainano boni katerea. ma te kauntiro. Kam rabwa, ao are i eta ao I boutoka ae ribooti te PAC. Ko rabwa. I aki kana te tai. Ko rabwa te tia tei mai Tarawa Teinainano. N na angan ngkanne ana tai ni maroro te Minita ae karineaki man te Health, te Honourable Bootina Uanne, nakoim te Minita. Tia Babaire, ko rarabwa. Ngkai au moan tai ni maroro, bon arou naba arei te Tia Babaire. I reirei ma abau ae kakateke ae Tabiteuea Maiaki. Unimwaanena aika kakateke, unimwaanen te ueanikai, unainen uean te ueanikai, aran te botaki n unaine ngkanne uean te ueanikai. Ao ai kaain Tabiteuea Maiaki ni kabane mai Taku nako Tawai, ni kamauriko te Speaker ae ko rine, ara Beretitenti, te Kauoman, te Leader n te Kaitara, ao ai ngaira Minita ni kabane ao taan tei, ao te tia tei mai Tarawa Teinainano ae e na tibwa taetae man Tarawa Teinainano ibukin ana kauntiro. Kam na bane moa ni mauri. Tia Babaire, I rimoa moa n anga au maroro, n anga au boutoka nakon te ribooti are e a tia ni warekaki aio. Ao I anga au karabwarabwa nakon te chairman ke te Tia Babaire n ana Public Account Committee te tautaeka ke te Auti n Tei. Ko rabwa ma am komete ae ko na kaotia ni baronga aio ma ngaia. Ao I a karababa au karabwarabwa te Tia Babaire nakoia kauntira aika uoua aikai, PTC ao Tarawa Teinainano, ke? N aron te bwai ae kekeiaki are a tia ni karaoi tibwangaia, ke? N aron te kabanea n tamaroa, ke? Ma e akea tokin te tamaroa te Tia Babaire, bwa e ngae ngke a boni kabanea aia kabanea n tamaroa, ma e otinako te ribooti kanga e karekea te nano maruru, ke? Ao te nimatoaua i nanora. Ao kanakoa karaua n iangoia ae a kona ni karekea te anene are te ribooti ae karika tangiu, ke? Kanga ai aron te tamnei are karika tangiu, ke? Ma ao aikai te Tia Babaire, a tei bwa kakaewe nako. Ao a na kakaewe nako nakon anga aika rangi ni mwaiti. E na moa moa man te rabwata aei. Ke? Ti na kaewe nakoaki ngaira aika taan tia karaotua aikai. Bwa tera ara anga ae ti na karaoia ni kotoi kanganga ake a tia ni mwaneweaki n te ribooti aei. A na moanna ni bwara ara maroro, riara te Tia Babaire ni maroro iaon bwaai aikai. Bwa a tuai bane taiani kauntira. Ao ngai temanna ae N na moantaai ni kataratara bwa e na okioki te ribooti aei. Ke? Tao ngkana e manga roko, e a tia te kauntiro, ke? N Tarawa Teinainano. Ngkanne e na manga karaoaki te kauntira, ke, tao kauntira ia. E na manga oki naba te ribooti aio, Tia Babaire. Ma te Tia Babaire, te bwai ae e na karekea te tabeaianga, te Tia Babaire, bwa kaekaan te rongorongo are kangai, antai ae ti a maroroakiniia n te tai aio? Antai? Ao antai aika ti na kotoia aika ngaia ae a karekea te nano ae ti na nimatoaua ao ti na nano marurua ao a na aki rau nanora? Antai? E bebete te Tia Babaire. Naakeke am mwakuri n rabwata aikai. Te kauntira ni PTC ao te kauntiro n TUC ao kauntira riki ake a tia nako mwaneweaia ke aia ribooti. Ao ti na aki mimi bwa e na manga titebo naba ma kauntira akana imwina. Tia Babaire, bon au titiraki. Bwa te bwai teuana ngkai ae taekinaki, disclaimer, disclaimer, disclaimer. Aio te taetae n Tabiteuea Maiaki. Ke? Ao ngkana ti taekinna, ti kabwara nako n taetae ni Kiribati, e na kamaraki nano kabwarabwara. Ma e bebete riki atongana n te taetae n Tabiteuea Maiaki. E disclaimer, e disclaimer. Ao ai antai te aomata ae karekea te disclaimer? Te ribooti bwa e na disclaimer. Te aomata. Te aomata ae karaoa. Ngkanne te titiraki e kangai, antai te aomata anne ao ningai te aomata anne? Ao tera ae e a tia ni karaoaki nakon te aomata anne ke aomata akanne? Tera baika a tia ni karaoaki? Ao eti, e a okira tarira te minita n te MIA. Bwa e ngae ngke e kangai te ribooti ae tibwa waakinaki te kakae ke tao te audit iaon aia accounts, kauntira. Ma iai ara internal audit, te MISA, MCA, ke te MISA n arana n taai akekei. Ao e a bon nako naba n auditani bwaai aikai. Ma ngkanne te titiraki e na kangai. Ngaia tao e reke te anga ni kabirinako ae te bwai ae a tia aki naba bati n atai. Bwa kanoan are mai mwaina, kanoan teuare mai mwaina, ke tao neiere mai mwaina. E a riai n toki aio te tia babaire. Ti a riai ni kakaea angana. N reitaki ma te audit. Bon te kamanga ae ti nang taekina. E manga nako ana ribooti, tao ngkana e manga nako ana ribooti te kauntiro tao ibukin te ririki ae na roko, e? Ao ai bon te tiro taabo. E nang ira raoi are kauntiro. Ma I mani kangai tia babaire ma I taku bwa te bwai aio e riai ni kakaeaki angana. E ang iai naba maroro ake a tia n taekinaki mai mwaina ao I tei irakin maroro akanne. Ae te domino effect. Aio naba te domino effect. Te taetae n Tabiteuea Maiaki. Raon disclaimer. Akana ko a kabwara nako nakon te taetae naba ae domino effect. Ao ai antai are moan kebutua te bwaraoa arei? Bwa e reke n are te bwaraoa are ko kateia ao ko taona, e ngae ngke e bwaka tabon te bwaraoa are bon bwaka nako naba ke. Kabwarabwarana n taetae ni Kiribati. Antai, bwa iai te urarake n aba n tabetai, tia babaire. E a kanga aia urarake te buakonikai aio? E na kakaeaki antai are moan kakia te ai? Antai are moan bobota ana maange ao e kaura ana maange ao e a reke te urarake aio? Ma akea bwa e a roti abara, e manga roti aba ake i rarikiia. E na kakaeaki te aomata are moan kaura te ai ao raona ni kaura te ai bwa a na katuaeaki. Tia babaire, ngkana tao ti a kakaea aomata aikai ngkai a nga. Ma ko kaewe nako nakon te rabwata are taraia ikai. E mena ao ti bon kabwarabwara ara ao a maraki ara kantaninga ao ti ni matoaua. Ao aomata akana a rekereke ma bwaai aikai, akana a boni karuberubei mataia naba ni mataku ngkai. Ao a ongora. A riai te koraki aikai n tua. Au mani kangare au maroro are I karaoia, tia babaire, I kangai, n ara onimaki ni Kristian iai mone, iai karawa, iai te burikatorio. N tokin te tai ao te Atua e bairea taekam ao e aki kona ni kangai, ko a kabwara am bure i matau, an nako mai nako karawa. E a tia aron taekam mone. E a tia aron taekam tiku moa n te burikatorio. E a tia aron taekam nako mai bwa raou ngkoe ni kukurei n te baretaiti. Kai tao ngaira ae nangi roko naba te aekaki anne. E a bati n tau te burikatorio. Ao ni boni kabwaka naba te aomata i mone. Bwa ngaia aika karekea te bwai aio. Tiaki te minita n te MISE, te MCIA, tiaki te Beretitenti ma te minita n te finance, tiaki kaain te PAC. Bwa iai te aomata, ke aomata ae a tia ni karaoa aio. Ma ai aki akora, e? Ao e taku te taeka, tia babaire. Kam tara mwanen te tautaeka, kam bakatea mwanen te tautaeka. Ao ngaira ngkanne ti a tara ngkanne te ribooti aio. E? Ao e na kaea te ribooti are kangai, tia babaire. Iai taani mwakuri ke bon aomata ae karaoa aio, ma ai aki akora. Ao ai aki akora, ao ai kangangara. E? Ngaia tia babaire, aio tokin te bwai aei. Ao N na boni bubuti ao I nang kukurei ngkae e taetae tariu ae te minita man te MCIA bwa a nang bon riai ni katuaeaki aomata aikai ao a na riai n taraaki. E? Ao e koaua, a mwemwe taiani maroro, ao ti tei i rarikin maroro are kangai. Ti na karaoi taian reirei. E? Ti na karaoi taian refresher courses. E? Ao I mani kangare ngke a mwemwe maroro akanne ao I tuanga te tariu aio. Nao. Ane iai naba ae na karaoa ana refresher course ibukin te, tai kabutakaan te kauntira n aki akaka n te aro ae e nang kabaneba. Iai naba au refresher course aika a na karaoaki akanne. Ke tao iai naba au refresher course ae na kangai, kawakina te receipt, tai kakabua. E? Ke tera riki, ke tera riki. N ara onimaki naba ni Kristian ngaira te Speaker, ti karikaki iroun te Atua ma bwanaan nanora. Are ko na boni kangai, kangai a bon aki eti aio. Ao I naba ao ngaia, ti te kareketai. Ti kangai ni kaongora n te kaawa aio ao ti oki naba ni katokai ara ben. E rabwa kara, ao tao ti katokaia antai ae kanga kan toka. Ma ko na boni kabuta te kaa ni kangai ae bane te bwaa ao ko urakinia bwaai tabeman ao aomata. E aki iako ngkanne. E aki iako anne te tia babaire. Ao n tokin te kai e na kangai te tautaeka. Bwa I ataia ngkai e bukinaki te tautaeka. Ngaia are N na kawenea bwa au kaoriori nakoia mayors ao councillor. Tiaki ti te councillor ni Betio bwa are tao e rinanoa ngke ana account, ke te councillor n Tarawa Teinainano, te aba n toba. Ma nakoia councillor ni kabane. Bwa kam na moantaai ni kaununingkami ao ni katenai win ami waaki. Bwa ngkana bon iai te aomata ae man reirei ke n takakaro ae te tia mwakuri, tai tabwarai. Bwa e taku te taeka, iai naba te taeka n te bowi are kangai, ko bureaki bwa ko rekereke ma aron te bure ae karaoaki aio. Tao a na ataia aroia. Tera taekana n te taetae n Tabiteuea Maiaki? Accessory to, ke? Ao ko bureaki bwa accessory to tao tera, tera, ke? Iai irekereke ma te bwai aei, taetae n Tabiteuea Maiaki, ke? Ti riai ngaira ake taani kairiri, ke? Ao I kakoaua te taeka ao kanga te tabeianga are kangai. A kawa naba meia bwa are a bon tabu ao rinea aomata aikai. Ao e arangi ti na manga aobitiniia a na mwananga clerks ma taiani kauoman ni kiraka bwa a na tei i matan te PAC. Ao a na kaekai titiraki. Te tia babaire, I aki kona n nako man te koaua. Are ngkai ti taratara ao ti kauntaeka ao ti kabwarai riara ma taakini ara iango ibukiia te korakina. Ke? Ti kona ni kangai ibukiia te korakina. Bwa e aki na riai boni kangai naba te PAC. N nang roko ni karaoa au ribooti, ia, ti a kunea bwa arei ao arei. Ao antai ae karaoa anne? Te robot. Ke? Taian robot ake a mwakuri n te tai arei. Ao anga au robot akanne a expired, akea. Ke? Iai te tia babaire. Ao ngkana iai te tia babaire, ti a riai ni katenai win ara waaki. Bwa ti nang aki tobwaia te koraki aikai ao ni kamwaraneia. Bwa a na mwane te botannaomata are iai. Ao ngkana e a tia te ribooti aio, ai kakukureira te tia babaire, ngkana e a nako te ribooti ibukin tararuaan ana mwane te botannaomata are mwane e tararuaia te local government ke te tautaeka inanoa ni mwangana n abamwakoro aika kakaokoro, ao e kangai, nambwa keketi, e noraki bwa arei ao arei n aron are e taekinna te MCA ao ti karabwarabwa. E riai ni kabaitiaki. Ai kakukureira ngkana e a nako te ribooti ae e a nako anne. Ma ti na bon teimatoa n nako, ao ngai temanna I a bon nanakoaki naba ngkai I nora n te auti n tei are e nako, ao ai boranaki ke tao are mai mwaina ngkana e bure, ao tai boranaki naba ribooti ibukiia kauntira tabeua. Ao kanga bon te aekaki naba aikai. E manga nako aio, e manga aekakina naba. Anne manga moa naba aika a na roko te tia babaire, anne manga bon aekakiia naba. E nangi reke bwa kanga ai te kanganga te bwai aio te tia babaire. Tao e nangi roko naba te tai ae ngai N na bubuti bwa e na kakaeki angan te bwai aei. Tao a na bon taraia ara rabwata ake a tabena aio. Tao te botaki ni mwane ao te MCA. Ao ngaira ake taan tia karaotua, ngkana te koaua aroni maroro ae kangai, e na riringi aron te tua ma tera. Ao aio tabera. Ti a katea te tua ae na moani baan te kakang ae ko na bon aki itai iai. Ko karaoa mwakuri ngkai, ko a bon roko naba i rarikin mone. Ko a bon roko naba n te purgatorio n tataninga bwa kam mone. Nakon ae ti nangi mamaroro ni kangai, e manga roko naba ara roko. Disclaimer, disclaimer, disclaimer. Ia, e a kabotu. Ao ngkana ti a kaokia rikaaki tia babaire, antai ae karekea te disclaimer? Tao te computer, tao te app, tao te tokotu teuana, tao te app ae e created ae e karekea te disclaimer ae nangi mwaiti. Bon te aomata ae kangai, in and out, in and out, in and out, ao tao e manga bwaka tabeua tao i aan te taibora. A manga bwaka tabeua i aan taai tabeua ke tao ngkana tiaki, e a butia naba i te botannaomata n te aro ae akea, ao a aera, ao a aera riki, ao a aera riki. Ma e aera tia babaire, ti boutoka te ribooti, ti butimwaea te ribooti ma e na teretere bwa e na ataia te botannaomata bwa ao aikai kanganga tabeua aika ti na riai ni waekoa ni kibaria ao n taraia bwa e aki raoiroi. Ti na bon tuangiia naba kauntira, mayor, aomata akana a mwakuri n abamwakoro aika kakaokoro. Ni karekea kanganga ae bubura. Ti butimwaea te ribooti te tia babaire, ti a katoka i aoia te tia babaire ma ana komete ao ngaira aikai ni kabane tia babaire. Ana bau Kiribati ae te mauri, te raoi, te tabomoa, reitaki ma ana bau te teniman temanna, te Tama ao te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Raora n taai nako, ko rabwa. Ko rabwa te Minita. N na angan ngkanne te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Birimaka Tekanene. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Honourable Madam Deputy Speaker. Ngkai aei bon au moan tai ni maroro bwa I a moana aio n te bwanaa moa ni kakaitau nakon Uean te maiu ma e anganira te marurung n taai nako ngaira kaain te Maneaba ni Maungatabu man karokoira ngke moaningabong, karokoa te bwakantaai aei. Ti a raona anne ma te bwanaa ni kamauri, Bwanaan Tarawa Teinainano, mauringami, moa mairoun te Speaker, Beretitenti, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei aika teimatoa ni kekeiaki n roko n irira kanoan te bowi, ao ai bon taan ongora ni kabane. N na tangira te Uea, kam na bane moa ni mauri. Honourable Madam Deputy Speaker, I nang karabwa te tai aio. Te aoa aio, Madam Deputy Speaker, ae a kona n noraki kanoan te kakamwakuri. A na kakamwakuri te PAC, ao a na kakamwakuri naba te Tarawa Urban Council. Are boni ngaira naba taan tei mai Tarawa Teinainano kaaina. Ao imwain ae N na nakon anne te Madam Deputy Speaker, ao I nang kaitaua te taeka are mwaneweaki te kauntiro bwa bon anne ana term Tarawa Teinainano Urban Council ae kakabongana nakon te wean ana bowi te kauntira ae bwanin. Ao tao e reke naba tao norakina n te tai aio ma aron ana maroro te Minita, te MIA, ke e kataia ni kabwaranakoa bwa uoua te rabwata ae te kauntira. Bwa iai kauntira aike tao kaain te executive, ao manga iai kauntira aike taani mwakuri inanon te kauntira. Ai are ti kakaitau n anne, Honourable Madam Deputy Speaker. Ao tao ti na rairaki nakon ana ribooti te PAC, ao n aron ae e tia ni mwaneweaki te disclaimer. Ma I taku Madam Deputy Speaker, te bwai ae rangi ni kakawaki bwa iai ngkai te mwaake. Iai te tia ae e a tia ni kaweneaki ke ni katuruaki n te tai aei bwa ngaira te kauntira, te TUC, Tarawa Urban Council, ti ataia bwa ti mena ia. Ao iai naba te taeka Madam Deputy Speaker are kangai, katikua kanoan are ngkekei bwa kanoana ma taina. Ma ti a karikia bwa reireiara, kaungara, ao tao boutokaara nakon are imwina, Honourable Madam Deputy Speaker. E rangi rabwa te kabwarabwara, e rangi ni matata. Ti nora ana kanganga Teinainano Urban Council. Ao e aki raroa te kanganga aio, tiaki ti ngaira ni mena i nanona, Honourable Madam Deputy Speaker, n aron te maroro n te ngaina aio, Honourable Madam Deputy Speaker. Tarira ke tao mwaanera are te Betio Town Council bon raora naba i nanon te rarei, kanoan te ribooti, teina ma kabwaranakoana ma kanganga ao taekan kaunganano aika a bane n rarei ni mwaneweaki i nanona, Honourable Madam Deputy Speaker. Ti kaitaua te tautaeka, ti kamoamoa riki te Minita n aron butimwaean te ribooti aio ma te bwanaa ni nanorinano, te bwanaa ni kaunganano nakoia ara taani mwakuri akana a mena n te rarei, te MIA, ao bon akana boni mena n te rarei, taian kauntira aika uoua aikai, ao tao bon riki n te Tarawa Urban Council, ni kaungaia bwa a na karaoi riki tabeia ao ni katamaroa kanoan are imwina, Honourable Madam Deputy Speaker. Ti aki rairikaki, Honourable Madam Deputy Speaker, nakon bwaai aika a tia ni maroroakinaki. Norakin aron te kanganga, norakin aron te rana ae riki inanon te tai teuana, te tai teuana, Honourable Madam Deputy Speaker. E rang abwabwaki te ribooti bwa kanoan aua te ririki. Ao ti nang kakaitau n anne. Ma I taku bwa te bwai ae aki toki n okioki, Madam Deputy Speaker, n te maroro bwa tera oin te kanganga. Ao ni bon rabanen te maroro n te ingabong ae nako, Honourable Madam te Deputy Speaker, ao e oki rikaaki nakon te tia mwakuri. Ao tao ti na kabotoa ara maroro teutana n te tai aio, Honourable Madam te Deputy Speaker, iaon te tia mwakuri. Tao ti na kangai, e a rawata te workshop ae e a tia ni karaoaki, e a rawata te training ae e a tia ni karaoaki, e a rawata tao te system ke tao iangoan te system aika a karokoaki bwa a na buoka te kanganga aio. Ma e akea ke tao e aki rangi ni kaea nanon are e kantaningaki, Honourable Madam te Deputy Speaker. Ao bukin tera, Honourable Madam te Deputy Speaker? Bwa are te system, te training, tao te workshop ke tera are karaoaki, e aki kona ni mwakuri, ngkana te tia mwakuri e aki karaoia nakon are kantaningaki. N na ti mwaneka te bwai ae taekinna, I nang uotiri, Honourable Madam te Deputy Speaker, ao kangai, nanon te tia mwakuri n ata tabena ao ni karaoa tabena n aki tuangaki, anne te bwai ae rangi ni kakawaki. Ma e na kanga ni karaoa aio, Honourable Madam te Deputy Speaker? Ko a tia n anganna te training, ko a tia n anganna riki te rana, ma e bon tiku naba n anuana. Tao iai riki te bwai ae ti riai n noria, Honourable Madam te Deputy Speaker. Ke man ara itera aio ti tarataraia, kangai e a tia te training, te system, te tua. Ao ti kan toki rikaaki teutana te ribooti are mai irouia te Betio Town Council, Honourable Madam te Deputy Speaker. Bwa iai te bobwai ae kainnanoaki, te truck. Ao te truck ibukin tera, Honourable Madam te Deputy Speaker? Ibukin te maange. E aki kaea kawaina ke tao e aki noraki aron teina. Tao iai angana. Tao ti na katamaroai itera aikanne bwa e aonga n are te kauntira inanon ana tai ni mwakuri teuana ma teuana, te tai teuana ma teuana, Honourable Madam te Deputy Speaker, ao e kona n iai ana anga ni kamwakura ana itera anne, tao imwain ngaia ae e na anga n ribooti ke ni katamaroa ke ni kaea nanon te tua aron ara waaki are e a tia ni karaoia, Honourable Madam te Deputy Speaker. Kanga bon te katoto n aron ae ti noria n ara auti, n ara mwaneaba aio, Honourable Madam te Deputy Speaker. E a tia ni karaoaki te kabanemwane ao e manga oki n tai borana ikai bwa e aonga n are e okira kawaina ao e eti taekana i aan te tua, Honourable Madam te Deputy Speaker. Bwaai aika a na riai n taraaki ke bwaai n iango, n rarei, iango ni katamaroa. E na kakawaki riki bwa a na kona ni karaoa tabeia n te botannaomata, Madam Deputy Speaker. Tao ti na taraia naba bwa are ngkana arona bwa a wene kainibaire aikanne, tua aikanne, ma bon still bon te kanganga naba te tia mwakuri. Tao e boni kakawaki naba bwa are ngaira tao n te kauntira, te Tarawa Urban Council n te tai aei bwa are ana ribooti ae tai boranaki, ti a bon taratara ngaira ake ti mena inanon te mwakuri, ngaira ake ti katabeaki mairoun te botannaomata bwa are akea ae kaokoroia naakai, ma ngaira ae ti tekateka ikai n te mwaneaba aio, ti tebo arora, ti rineaki ao ti anganaki te onimakinaki mairoun te botannaomata bwa ti na kamwakura te tabo are ti mena iai ibukiia ara botannaomata. Ma ara taani mwakuri aika a mena i rarikira bon ara botannaomata naba. Ngaia tao ti na taraia e uara aroia inanon aia aobiti, Madam Deputy Speaker. E uara te environment are a mena iai. Ngkana ko nako n te ministry, Honourable Madam Deputy Speaker, ao e a roko n te tai aio ae ngkana e aki maiu te aircon inanon te aobiti ao te tia mwakuri e a rawa naba ni mwakuri. Ao I nang uringa moan te irakeu te civil servant, Madam Deputy Speaker. Te stand fan ae ti mwakuri ma ngaia ao e bita kanoan te tai. Tao e eti, ti riai n taraia n aron anne. E rangi ni kakawaki ana environment te tia mwakuri, Honourable Madam Deputy Speaker. Bwa are aio e a bane iai ana aoa ae riao riki nakon ana aoa are e bane n ana auti ni mwengana, Madam Deputy Speaker. Ao e boni kaokoro tein mwakurira, Honourable Madam Deputy Speaker. Bwa I a bane tinaniku ao te system ae ti mena inanona ikai, bon ti am aobiti ao ko oki nakon am auti ao akea riki. Am utu e kuri kaokoro naba aron tein tararuana ma nikoana, tao aron am are maanim ma ngaia n reitaki, Honourable Madam Deputy Speaker. Ngaira circumstance ke environment. Ngaia ti riai n taraia n aron maybe an environment. Te kauoua te Honourable Madam Deputy Speaker, e uara te motivation ae kakira. Tabetai iai te kairiri bwa iai te rabakau ae ko tia n anganaki ma e a kakira te deliverance. Tabetai e bon bwanaia taani mwakuri, Honourable Madam Deputy Speaker, ae kangai ti a kainnano. Kainnanoara ake ti tabetabekirake, a tuai man kona ni karaoaki. Ara taura e tuai man ura. Tera ana riki, e tuai man tia, Madam te Deputy Speaker. Ao ti na kanga ngkanne ni focus iaon ara mwakuri ae ti na katamaroa kanoan ara bong teuana ma teuana, ao ana bo Madam te Deputy Speaker. Tao bon irarikin te motivation anne, ti a bon tarai naba aia package. E uara aia package? A kukurei iai, a mwengaraoi iai, ke aki? Bwa are ko kitana mwengam, ko kitana am utu, ao ko ataia bwa ko nako n tiku ni mwakuri. Ao n tokin te tai ao e na reke kanoangam, e na reke te mwane, ko na oki ni kona ni boutoka am utu iai n te tai teuana ma teuana, Honourable Madam te Deputy Speaker. Ngaia are tao bon itera tabeua aikai ae ti kona n tarai, ti a kona n rarikaki nako iai bwa antai ae na ataia man kukureia ara botannaomata ke taani mwakuri ao e na bon nakoraoi aron te waaki. Akea au nanououa bwa ngkana e kukurei te tia mwakuri ao e na bon akea ara kanganga nakon waakinan kanoan tabera n tai teuana ma teuana, Honourable Madam te Deputy Speaker. Tao iai mwanewean te maroro taekan te bwai ae te KPF. Ao e rang koaua, Madam te Deputy Speaker. Te ribooti are mai mwaina e taekinna, te ribooti ae manga nako naba aio ibukin Tarawa Teinainano Urban Council, e mwaneweia naba. Ao ko nang kanga ngke ngkanne are ngke ko a tia karaoi maan ni mwakuri, ko a 45 ngke ko a nako nakon te rarei. Ao tao ai bon teuana are a butimwaea. Ao antai ae na bukinaki iai, Honourable Madam Deputy Speaker? Ao te system. Ko na kanga naba nakon mwakuri, Honourable Madam Deputy Speaker, ngkana ko tia n tuangaki bwa ko entitled nakon te leave grant, ao e tuai man bwaka am leave grant. Bon te ingabong ae ko na mwananga iai, Madam Deputy Speaker, e rang kakawaki. Kukurei man mwengam, man nanon am kukurei, ao a bane n tia nakon are ko taningaaki bwa ko na karaoi. Kanga a boni bane n tiku bwaai ngkai. E roko te receipt iroum, ko karenakoa bwa ko a mwaninga taekana. Okay, tera are ko tuangaki, e roko te customer nakoim, matam e a boni buakaka naba bwa e buakaka am environment are ko mena inanona, Honourable Madam Deputy Speaker. Ngaia are tao aikai tabeua ara taratara kona n ibuobuoki nakon te rarei katamaroan te waaki are bon ti tabera te reitaki. Kauarerekena bubuti n taai nako nakoia ara taani mwakuri ke nakoia raora ake ti mwakuri ma ngaai inanon te rarei, te bong teuana ma teuana. Ke kaewe nakoia kaain Tarawa Teinainano, kaain Betio, ao are bon rota naba am mwakoro ae Tarawa Teinainano. Man ara maroro aikai, Honourable Madam Deputy Speaker, ti kawenea bwa te bwanaa ni karautaeka bwa ara bure, arona bwa iai tangi buakana, arona bwa iai ang buakana nakoia taan ongora, bon bwanaara ni kabwara bure. Ti a raona aio ma butimwaean te ribooti ma te bwanaa ni kakaitau, te bwanaa ni karabwarabwa, Honourable Madam Deputy Speaker. Bati n rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao N na angan ngkanne ana tai ni maroro te tia tei ae karineaki mai Teraina, ae Honourable Beltaake Beia, ae nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, kakawaki te kantaai aio, I anganna naba bwanaan Teraina ni kamauri nakon te Beretitenti, te Kauoman, ao Minita, ao taan tei ni kabane, bwanaan te maiu, te marurung, ao n na bane ni mauri. Ko rabwa, e uarereke au maroro n te tai aio Madam Speaker, bwa are bon te ribooti ae bon tia n tangaina man ara komete ae te PAC, e kakawaki naba ae ti anga naba bwanaara ni kamatoa ao riki bwaai ake kanga ti kona n taekini n te tai aio. Kakawaki moa ae ti na maroroakina are e a tia n tabekia te buai ae raka e na aki mena te mayor inanon te tai are ngkana e na te PAC inanon 4 week. Bwa e nang kakawaki ae e na teretere bwa te mayor ngaia te rarei kanga mataniwin naba te kauntira, ngaia are kanga ake a mena i aana te kauntira. Ao e nang kakawaki bwa are inanon te ribooti n te account ao te mayor ngaia temanna te aomata ae nakoana e nang kakawaki bwa e na tiaina te ribooti. Ngke e tiaina te ribooti ao anne te tai are e a kabaeaki naba iai te mayor. Bwa imwain ae e na tiaina te ribooti te mayor ao e na boni kakaei nako moa. E na boni taratara raoi te ribooti aio bwa bon te ribooti ae tamaroa ke te ribooti ae buakaka. Nakon are e a bon tiainaia naba ao e aki taraia, ao anne ngkanne e na bon reke iai te kanganga te mayor bwa e aki naba rarei tararua naba aron tera ana waaki. Kakawaki te tai aio mai Tarawa Teinainano, e nang kakawaki te mayor bwa e na, ngaia ae ti tiaina te rarei, ana ribooti te kauntira teuana ma teuana. Ngkana arona bwa e rawa n tiaina te mayor ao e aki kona n roko ana ribooti te kauntira. Tao e na kona n taiboranaki n tai aio ke tao e na kona n rarei ni maroroakinaki n tai aio, ngaia are e nang kakawaki ana tiaina te mayor. Ngke e tiaina te mayor ngkekei ao a kabaeaki naba ma ana kauntira ni kabane bwa are e mena i aan ana babaire te mayor. E taku bwa anne kakawaki ae e aonga n, e ongo naba aron tabeia mayor ae nang kakawaki aia urou inanon te rarei, te kauntira. Te tai aio e kakawaki, Madam Speaker, e nang uarereke au maroro, e kakawaki riki iaon te kanganga ae ti a noria ngkai, ti ataia bwa kauntira aika onoua aikai, aio ai bon te kanganga ae okioki naba, bon titeboo aia kanganga ni kabane. Ao ai tera aron tobwaan aei? Ti kunea n taai nako bwa ana ribooti iaon kauntira aika onoua aikai ao te ribooti ae anganira disclaimer. Ao anne kanga taekan ana account, te account ae reke n te tai aio ae disclaimer, kanga bon te kabanetai n account. Te account ae mangaongao. Ao e a kanga arona? Ai tera arona ngkanne ni karaoa aron te account ae e nang roko bwa e na qualify ke unqualified te account aio? Ao reken te disclaimer, bwaai aikai e reke i aan, ngkana arona bwa a bua tenaan, ke tenaan lost document, iai document aika bua. Ngaia are e aera arei, e aki kona ni karaoa ana auditor, ana finding te auditor ni karaoa te account bwa e nang kanga ni karaoa bwa are akea aikai. E kona ni katea ana account bwa ngkana e kateia ai bon te account ae are te auditor e a kona ni guess. E mwakuri iaon are bon te figure raoi. E a kona tao, e a katautau naba tao aio. Ngaia are te tai aio e a bon kaotia te auditor bwa e a bon riaon ana kona, ngaia are e kaotia bwa e disclaimer. E nang kanga n disclaimer bwa are e a bon bua, e bua te TW aikai ti noria n tenaan ribooti ngkana ti noria. Akea te TW, e nang kanga ngkanne, ngaia te TW are ngaia mwin te mwane are tao e kanakoa teuana te ministry nakon tao buokan tao te ununiki iaon aba. E bua te TW. E a manga bua te PV. E a kanga ngkanne, e kanga n reke te PV, ai rawata kanoan te PV. E kona te TW are i nanona, tenaan sign sheet are i nanona. Ngaia e manga tabetai irouia taan mwane, e manga bua tenaan receipt. Ngkanne e nang, aikai boni kanganga ngkana arona bwa e roko te karaoakin kabaerakin, te kabalance n te state fund, kabanean te namwakaina. Tabetai irouia tenaan CFC, ngke a karaoia kabalance, ao e bon nakoraoi. Aikai e bon tamaroa bwa e aera arei, e nakoraoi aia kabalance, iai aia aera arei, iai aia PV support. Ma ngkanne e a manga roko te titiraki ae kangai. Ngkai ti maroro ma tenaan tia mwane, bon iai aia PV ao iai ara ae taku bwa a bon rarei, a boni bane ni kawakin ao a bane ni kanakoi. Ma ngkanne e a manga roko, e a moanna n roko te ibuki bwa ngke a kanakoi aia return nakon te MCIA bwa a taku bwa a boni bane ni complete. Ao ngaia te MCIA e a manga bukinia CFC bwa e aki roko naba aia rarei. E miss out aia document. Aio ngkai teuana te kanganga ae ti a nonoria i marenan te kauntira ao te MCIA. Ngaia e nang kakawaki ngkai, e nang kakawaki iroun te rarei te kauntira iroun riki ngke te tia mwakuri. E nang kakawaki te rarei, ti kawakinan am document. Boni kakaea teuana te anga ke ai tera ke tao teuana ana mena te MCIA tao ana server te kauntira are a kona naba n rarei, a kona ni bane n scan bwaai akanne ao a bane n save n te cloud bwa e a kona ni manga bua. Ao ko save n te flash aei, te hard drive ao bwaai akanne e roroko ana tai are e a akea, e a toki maiuna ao a bane ni bua tenaan ribooti. Ai tera ke tao e a karekea ana iango n aron aio bwa tao iai te tabo are e na kona n save i karawa are e a kona ni manga bua bwaai aikai. Ngkai ti a noria ana kanganga te CFC, e taku bwa e bane ni kanakoi ana return ni kabane. Ma e kakatautau naba ana mwakuri te CFC, tabetai e ti copy naba moa, ke tabetai e te carbon are kanga e korokorea matan ana PV. Ao anne ngkanne tabetai e kona, e aki raoi keep track tenaan PV ngkana arona bwa e bua. E a bukinaki te kauntira ke bwa e a bua inanon baina, tabetai te CFC akea naba raoi tao tera ana support are e nang kaeka. Ngaia e nang kakawaki n te tai aio, tabetai ngkai ti noria n te, kanga inanon te kauntira ngkai ti noria, ao te lack of tao tenaan bwai ni mwakuri inanon te aobiti. Aio ngkai teuana te kanganga, tabetai tenaan staff ake tao taan Taani mwakuri aika boou ke tao a bonomi, a tuai bati n scan. E kanga, a ko manga bon roko, tera aron, e kanga aron scan aio. N na kanga ni print aio. Tao aio naba ae na riai n taraia te kauntira ke te MCA n reireinia raoi te koraki aikai. Tabetai ko a nonoria te, ko a manga roko butiia bwa ko na ibuobuoki ni print, tao iraua te beba. A tuai naba rabakau. Ngaia e nang kanga ngkanne tabetai e nang kakawaki atureinakiia bwa are ngkana arona bwa iai te naan PV, e nang ni baiti ko bon scan-a ni kabane. E nang kakawaki ko scan ao ko send nakon tao te MCA ke antai tabena ao a bane naba n save ikekei am document. Ngaia aio ngkai te kanganga, e a bo iai te kauntaeka bwa antai ngkai ae na bo te ibukibuki. Ma are kakawaki bwa e aera arei, a noria ngkai te team, ara team, te komete ae te PAC bwa e na manga bon karaoa raoi ana maroro, ana finding ma te MCA. Ao koraki aikai bwa e na kakaeaki raoi bwa antai raoi ae ngaia ae e mena iaon te kanganga aikai. Ti karabwa naba tai aio kanga teuana ana kainibaire te PAC, taai aika a na roko e nang kaunga te public hearing, ae aio teuana kanga tao e bo ana inquiry te PAC n ana tabo, e kaungaia naba, e kaungaia, e na live naba on TV, kanga aekan ae ti karaoia ngkai. Ao e na bon ongora naba Kiribati bwa e na ongora bwa, e na ongora kaubain teuana te kauntira ma te ministry teuana ma te SOE bwa a boni kawakina mwanen Kiribati ke e aki. Ao aio e na kaunga naba te botannaomata n ongora bwa ngaia tao te Air Kiribati a bwaka ia ngkai. Tao ngaia tao e bon tokitoki kiban te aono ni mainiku ke. Ao tabetai e manga teuana ana mwakaina, ti a manga tiku ni maan, tao aikai kakawaki bwa e aera arei. E aonga n atatai kanganga, e aonga n ataia naba te botannaomata nakon are ko a manga tuangaki, e aera e aki kiba te wanikiba ke. Ao e kakawaki tao inanon ribooti, n ana ribooti te tautaeka, n aron tao irekereke ma aron mwamwanangan te kaibuke ma tera, e kakawaki ikai bwa are ana ribooti te PAC e nang tanoata iaon Kiribati ao te botannaomata e a uarereke naba aron ana kaekaeka nakon te tia tei are tabena iaon te abamwakoro bwa e ata bwa tera te kanganga n aron ana kanganga teuana te tabo ni mwakuri teuana ma teuana. Aikai tabeua kanga ti nori inanon ara komete aio, tabetai ko a kona n nora ngkai te kanganga irouia taani kairiri. Ao e eti are e a tia ni mention te minita mai mwaina are ti a kona tao, ti a kona n ribootinna nakon tao kanga te naan kakataunare tao nakon te Leadership Commission. Ti a kona n taraia bwa ngkana ko roko n te abamwakoro teuana ao ko kona n nora aran temanna te tia kai, tao te clerk temanna. Ngaia iai ana lodge n te aba arei. Ko a manga nakon te aba teuana, ko a manga nora naba arana ikekei. Ko a manga nakon te, e a kaan tao nimaua te naan abamwakoro ao bon titebo te neima are e aki kiba naba. Ao a tuai kamaunaki, a tuai bane n write off aikai. Iai tabeua tao a bon tia n write off ma e nang kakawaki manga bon noraia raoi bwa a bon eti tera bukin ae a kamaunaki. Ao a na riai moa ni bon manga bon karaoaki raoi n taraaki bwa a bon eti aroia ke e aki. Ngaia aikai tabeua ribooti ae kanga tabetai e boni katanginano bwa are ko nang riba ae e aera arei, ko na bwainataea ana mwane Kiribati. Are ngaia bon te kakawaki ae e aera arei, e na kawakinaki ana mwane te I-Kiribati bwa e na aki bua naba iraua tianti. Ao e rabwa riki te kaoti aio, ao ti karabwa man ara abamwakoro ae Teraina, ao ti a boutokaia, e kakawaki riki nakoia riki taan tia mwane, e kakawaki te mwakuri raoi. Kakawaki te rarei, bon reireinika nako arona bwa ko boni kabi scan, reireiniko scan am bwai ao bon am backup room kawakinna inanon am flash ke tao ko save nako bwa are e na manga bon roko te tai are ko manga bukinaki bwa anga am returns. Ao anne kakawaki ae ko na kaina naba win te raian nakon ae ko na bukinaki. Anne ngkanne kanga bon ti au buti nakoimi taan ake kam mena iaon TFC taan mwane, kawakinna ami returns bwa kakawaki are bon nakoim ae waem tauraoi. Tao aikai au maroro te Speaker, I aki taua te tai, ao e rarabwa riki te kaoti aio. Ao ti boutokaia man ara abamwakoro ae Teraina, ao I a toki ikai. Ko rabwa, ko rabwa te tia tei. Ao nako ngkanne nakon te tia tei mai Onotoa temanna ae karineaki, Honourable Riteta Iorome. Nakoim. Ko rabwa te Nei Madam Deputy Speaker, ao imwain ae N na kanakoa au maroro naba iaon ana kaoti ke tao ana ribooti te PAC n te bwakantaai aei, ao I a bon reitai ma raou n tia tei ae bon te Beretitenti, kaain abara ae Onotoa, te natin Onotoa kabane. Kam na mauriko te Deputy Speaker ma kaain am Taibora, te Kauoman ni Beretitenti, te Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei, taan ongora, n aran ara Uea Iesu Kristo, ao kam na bane ni mauri. E koaua neiei te Deputy Madam Speaker. I taku bwa kanga e na bon roko nanou ni maroro n te tai aei. Ibukina bwa bon iai aia maroro naba aomata aika a bon anganai kanga inanon ana ribooti naba te PAC n taai aika nako. Ao e kangai aia maroro anne. Ana ribooti te PAC, a ngaia e kabane tai. I aan te koaua ae e taua te auti ae e a ribootini baika a rangi ni maan. Ao anne ngkanne kanga bon te kakaewenako nakoira ngkanne, ngaira aika ti tekateka ikai. Bwa tera ara anga ae ti na kataia ni karaoa, te PAC e karaoa tibwangana. Ma te ribooti ae e uotia nako mai, tera ara anga ngaira aika ti tekateka ikai ni karokoa ae ti na ribootina are ngkoananoa. Bwa I nang boutoka ana waaki te PAC ao ana ribooti aio. I aan mwaangana are e karokoa te rongorongo ma e a bwakanako taina. Ngkanne n are kanga te rongorongo are e karokoa, kanga e a riki ngkanne bwa ai manga te kabuakaka nakoia naakekei, tao a tia ni mate, a tia n ra. Ke? Ngaia are ngai, kanga te boto n iango ae I kani maroro iaona. Ti a bon tangira are te ririki ae nako ao ti ribootinna ngkai. Ao anne N na kaewe nakoia iai te tautaeka ao boni ngaira ni kabane. Bwa ti a bon tangira are boou. Bwa e bon tekateka te kauntira n te tai aei ao ti arana te ribooti ane boou anne bwa kanga bon te ribooti n iraorao. Are ko bon tekateka raoi ma are bon akea am mwakuri n te tai anne. Ko bon ribootinna raoi te koraki ane e a bon tekateka iaon te kaintekateka n te tai anne. Nakon aei, antai ae ti na angatai, tao tabeman a mwaing man te abamwakoro aio ke tao tera ae a mena n te tabo teuana. Ngaia are teuare ke tao are e a manga tekateka imwina, ngkana tao bon iai aki nako raoina ma naake a taonnako, akea te kabanetai. E tia, e nang neti te ribooti aei. Akea manga te kakae tao ibukin tera, ma kanga te ibuobuoki ni kakaeaki rongorongo aika tao e bon iai te kabua ke akea. Ao te kamimi riki, e tao ko kaongora n te aekaki n ribooti ae ti nako aei. Ti tuai man noria bwa tera mwina n aron te titiraki. Ke? E tao, e a kabangaki, a kabaneaki naakekei bwa ngaia. Bwa e nang kanga ngkana iraua te ririki n nako, Nei Madam Deputy Speaker. Ngaia are I bon teirake ni kaota bwanaaia aomata ake a bon taetae aron are a kangai, ngaia e kabanetai. Ae kam a manga ribootina naba ae iraua te ririki n nako. Ngaia are ngaira ti a bon tangiria ao ti kaewe nakoa ara tautaeka ao boni ngaira ni kabane aika taani karaoan tua bwa ti na karaoa te tua ae ti nang bon ribootina kanoan te ririki ae nako. Ao tera ngke e kona n reke n ae imwaira aikai bwa a roko ribooti ao ai boni kanoan 2025. Ao tai boranaki n te auti ae nako. Ao I taku bwa anne ae boni kakukurei. Ko kukurei ngke are e ribootinaki am kauntira, ke? Bwa e aera? Ko nora ana kakamwakuri am kauntira bwa e uara, ke? Nakon ae ngkana ti a manga ongora naba, ai manga kanoan naba 2022, 2021, ke? Ai tera ngkanne ae nang riki iai, Nei Deputy Madam Speaker? Ao a nang tiraua baika boni kainnanoi raoi ara botannaomata. Bwa aio e aki kainnanoaki bwa te kauntira e boni buti. E buti naba ngkai. Ane e waaki, e aki na tao e a titaki n te ribooti aei bwa ti a nora te kauntira bwa e a ruti te kauntira aio bwa e ruti man 2022, e a rare, akea karaina. E boni maiu naba. Ao ngkanne kanga tera ngkanne ae ti na kataia ngkanne n ongoraeakinna, Deputy Madam Speaker, n aekakin ribooti aikai. Ngaia are I taku bwa, ao anne bwanaau te Deputy Madam Speaker, I taku bwa I kakaewe nakoa iai te PAC. E karaoa tibwangana te PAC. Anga ti workshop ngkoa ma te kaain te audit ao ti tuangiia. Ti nang tangira ngaira ae update. Ao ngkana e aki tau am staff, a na kateirakeaki. Ao ngkana e aki tau naba kaain te PAC, ti na kakaea naba angana bwa a na rawata kaain te PAC. Bwa e aonga ni birimwaaka te ribooti, ao e aonga n ongora ao e mate raoi ana ongora te I-Kiribati. Nakon ngkai ae ti taetae ao ti aki ataia bwa a mena ia naake a uotaki aia tarau ae ti ongoraeakinna. A teimatoa ni mena i aan te kabuakakaaki bwa are a boni uouotaki naba aia tarau. A na write off ningai. A nang kanakoaki ningai. Ke? Ngaia anne bon au kakaewe nako nakon te PAC. E nang rabwa te PAC bwa e karaoa tibwangana. Ma e koaua ae ti tangiria ngaira are ti a tekateka ikai ao e ribootinaki are ngkoananoa. Ke? Bwa ibukina bwa bon akea te kabuanibwai ae ti noria, bwa tao, ke tao iai ngkai te kabuanibwai bwa e a roko, e aki uki te kauntiro ae TUC bwa ngaia ana ribooti ae rarei e aki nakoraoi ke tao iai kamoa tabeua, ke? Ti a kantaningaia bwa e nang in, ao e aki bwa e boni maiu naba, a boni bwakabwai naba, ao a boni karaoi naba tibwangaia inanon te tai aei. Ngaia are I taku bwa te ribooti, e nangi nakoraoi te ribooti. Ao I boni butimwaea i aan te rongorongo ae kanga bon ti te rongorongo nakoira. Ao I aki ngkanne boraoi ngkanne ma ake tabeua ae kanga I manga rongorongo, kanga a manga kabuakakaaki ngkanne ake a tia ni bo nako man te tabo anne. Ake a bon tekateka te koraki anne ikekei bwa a bon roko n te tai anne, iai Madam Deputy Speaker, ao I taku bwa bon te iraorao raoi anne. Ke? E kanga, e a ngaia e mena bwa ti mai mena, e mena ikai ao ngkai e aki. Era, ma uara ngkanne, bwa are ngaia anne, bwa a bon nang kareu te koraki ake a nako akekei. Ke? Kaain te taibora are e a bwaka aia taibora are a tia n nako. Ngaia are I taku bwa ti na kakaea angana te beti, Madam Speaker, ao N na butiia te Minita are tao e mena i aanan te kauntira ao boni ngaira riki te SOE, ke? Bwa e riki te karaki aei ae I taekinna aio bon man te ribooti taai aika nako. Kanga i aan te SOE are a bon nangi maan raoraoa riki aia tai. Ke? A nangi maan raoraoa rongorongoia ake a ribootinaki. Ao akanne bwanaau Nei Deputy Madam Speaker, ao tera ngke e kona te ribooti ae na roko iai, bwa I tangira ngai abau ao Okotobwa bwa e na teirake ae kanoan ae nako. Ke? Bwa e na noraki ana kakamwakuri au kauntira. Ao ngkana e a iraua te ririki imwina mai, ao e a tibwa roko ribootina ikai, I taku bwa e aki ngkanne raoiroi bwa ko nangi manga tataekiniia ake a tia ni kitana te kaintekateka. Ti a manga takaruaia ikai taekaia naake a tia ni kitana ikekei, naake a tia n taunaki. Ke? Ke tao iai akana a mwakuri, ma tao tera ae a na karaoaki nakoia, tiaki naba ataia. Are kanga akea raoi kanga te recommendation ae tao, ao iai ngkai uoman aika a bon teimatoa ni mwakuri, ao tao a nang kabaneaki, e a tia n roko te mena irouia bwa a na kabaneaki. Kanga akea ongora anne n te ribooti. Ao tiaki naba kantaningaia bwa a na kabaneaki taani mwakuri. Ke? Bwa are kona n reke te tibwa nako, Nei Deputy Madam Speaker, i aan naba bon taabo tabeua, te ran receipt ngkai n taabo ni bobwai tabeua. Ae ngaia ae tao a karika tao te disclaimer bwa tao e a rarei, e aki nangi tatauraoi. E nangi ni kai mauna. Ko tibwa bobwai ngkai ko butia, ko uouotia, ko nang, e a bon mauna naba te koroboki are kanga n taabo tabeua. Ngkai aron te ran receipt. Ngaia are I taku bwa e kona ni kariki kanganga akanne, ae ko tauraoi bwa tao e a mauna, tao kanga ke. Tao titoa tabeua ake aia receipt, ko roko ni bobwai iai. Ai manga te koroboki ao te date ao tera ke, ko rawea tamneim, ao ngkana ko nang bon riai n iangoia bwa a bon taratarai mataia ake a rineia, ake a tekateka ikekei, ao a ataia naba baika a tia ni karaoi ake a tekateka inanon te tai anne. Nakon ae iraua te ririki imwina, ao ngaia e a tibwa ra, e a tibwa nako kabuakakaan ke tao ribootinakin temanna ma temanna. Ngaia are n au maroro akanne Deputy Madam Speaker, I kabwara bure. Ngkana tao iai tao anga bwa karawawatan au taeka, ma I taku bwa aio bon etina, bwa bon aia taeka naake I maroro ma ngaia. I taku e a nang kabanetai ongongoraia bwaai aika a tia n riki. Ke? A tangiria ae e a kaan te tai, tao ti iraua, tao teuana te ririki n nako, ao e ribootinaki ngkai, anne e nang fresh. Ao ngkana ko kona te bwai ae fresh, ko nang marurung iai. Ko rabwa te Deputy Madam Speaker, kabwara bure nakon te PAC ngkana tao e tangibwaka au maroro, ao I taku bwa aio tibwangara ae ti na kaoti inanon ara botannaomata iaon baika ti mamaroroakini n te auti n tei aei. Ko rabwa, I toki ikanne. Ao I boutoka te Ko rabwa te tia tei. N tarakin te tai ao ai ti 5 te miniti. N na bon angan te tia tei Tinian ngkana arona bwa ko na tangira ae ti 5 te miniti ke ko tangira riki am tai, ko manga maroro n are n te oki imwin te break. Madam Speaker, ngkana I bubuti bwa tao ti a break. Ngaia. Bwa e na bon kuaia mai moana ni karokoa tokina ma, ao ngke I a bubuti bwa e rawa n ae e manga nang, e manga bua au iango ngkanne ngkana ti manga break, ma tao ngkana ko kariaia, a kariaia te auti. Tao ti a motirawaia, ao I a maroro ngkana ti oki. E rabwa. Ko rabwa te tia tei ni bwanaa, ko bwanaa raoi, ao I aera arei, I a butimwaea am bubuti mai aon ara taibora aio, ao ko moan maroro ngkanne imwin te oki n ra, n katokitaka. N te tai aio moa, ao ti na motirawaia, ao ti a manga bane n okirikaaki n iteran aoa nakon ara mwaneaba aio. Kam rabwa, e motiramwa te auti. Ao ti tabo mai iai te rare. Buren te, tao ko a tia n tiringa am mic te tia tei ke, ma are bon ngke imwin ngkai aio. Ti a karaua taeka nakon te tia tei are mai ikekei ana taura, bwa tao e a nora are ke, ti a imwin. Ti a nakoim moa te tia tei ae karineaki temanna mai Butaritari, Honourable Tinen Raea. Tia tei. Ko rabwa te Honourable Speaker, bwa tao iai ae riribaai ma N na maing tiringa au taura ngaia. E manga ruberube are teuana arei. Ao ngke koaua bon te bwanaa ni kakaitau, ti kaitau nakon te PAC n aron te ribooti are e a tia ni kawenea. Ao koaua ngai temanna kanga I bon aki kantaningaia bwa N na maroro ibukina ae I taku bwa e a bon te maroro are karaoaki iaon are te PTC, kanga bon titebo naba mai aon ae TUC ao. Ma tao bon iai bwaai tabeua aika tao ngkana arona bwa ti kataia ni kakawenei ara iango n ibuobuoki ao tao e na reke riki kakiokin ae tao te waaki ae nakon taai aika a na roko. Ao I karau taeka ngkana arona bwa e aera tao e na kona n tao n rawawata ke tao n tangibuaka au maroro, I a karau taeka naba n moan tai. Kakawakin ara system aio, te Honourable Speaker, ti bon rangi ni kakaitau iai. Ti rangi ni kakaitau n te waaki n tautaeka ae ti anganaki ae akina aio. Bwa are a kaman kaweneaki raoi taian mena, taian tools aika a rangi ni kakawaki are bon te separation of powers, are bon te nakon te executive, are bon nakon te parliament, are nakon te judiciary ke. Ao ngaia anne ae ti waaki inanona, ti taku bwa e a boni kakaetietira nako naba. Ao inanon taian rabwata aika tenua aikai, ao e manga iai ngkanne taian tools ae ngaia are a karauaki ni kaweneaki. Ngaira n te mena are e kakawaki are te parliament are ti anganaki te kona n tao n tiribaai ana waaki te tautaeka irarikin tibwangara are karaoakin te naan tua. Ao ti aki kona ni karaoia n aekakin are e maroroakinaki iroun te tia tei ae karineaki mai Nonouti, temanna mai Nonouti, are ti aki kona n nako ni kawari te naan tabo ngaira taan tei n te aro ae ti na scrutinize aia waaki tao te tautaeka ma rabwata riki aike a kateaki. Ma iai ngkanne ara tool ngkanne ae ngaia tera te Office of the Auditor General, are ngaia ae karaoia ngkanne taan bwai aikai ao kabaeakin te Auditor General ngkanne bwa e na kawenea nakon te Maneaba ni Maungatabu rinanon te rabwata ae te PAC. Ao e rangi n teretere mwaakan te PAC. E rangi n teretere mwaakan te PAC are anganaki mai aan ara tua ae Maungatabu, ke? Ao anne ti rangi ni karabwarabwa, ao ti karabwa te tia babaire ma kaain te komete bwa a tia ni karaoa tabeia, a tia ni kawenea aia ribooti ao ti karabwa te Auditor General bwa are bon tia naba ni karaoa tabena ma e koaua ngkanne bwa are taben te Auditor General, ke? E a disclaimer ngkanne ana mena bwa are e taku bwa e aera, e aki kona ni karaoa ana opinion ae tamaroa bwa are tao ibukina are akea te naan records ma taian raa aike a kakawaki. Ma te bwai ae rangi ni kakawaki te Honourable Speaker bwa eng kanga norakin ara tua aio bwa are ngkana ko karaua raoi n tara are mwaakan te executive, ao ti karabwa bwa are mwaakan te executive e a bon tia n anganaki ae kangai, ko na kona ni katei tera n rabwata aike ko noria bwa a tamaroa ibukin karaoakin am beku i aan te kairiri are ko a tia n anganaki man te tua ae Maungatabu. Ae ngaia teuana mai buakona e katea te rabwata ae tera arana, te council. Ao tao bon bukin ae akanne a kona n reke ngkanne taian aki koro aron taian mwakuri, tao bon man, tao e koaua te taeka ae kangai tao a aki rangi ni mwatai taani mwakuri. Ti ataia bwa a na keiaki taani mwakuri. Ma are a kona n reke taian kanganga aika a reke ao irouia tao a taku bwa a aki rangi ni kakawaki taian beba tabeua a bon noria n raea man ra ke, ma are e raoiroi anne bwa are e reke. Ma te bwai ae rangi ni kakawaki te Honourable Speaker bwa e ngae ngke arona bwa e kangai bwa ae ti maroro iai ngkai te Island Fund ke, e na riai ni matata nakoia taian kauntira bwa te tai are ko anaa te mwane iai mairoun te botannaomata ibukin kabutakin am waaki, ana waaki te kauntira, ao te mwane are ko anaia arei e becomes naba te public fund. Ao e a matoa naba ngkanne aron kabonganakina irarikin are tao bon te state fund are e anganaki te te mwane nakon te kauntira, ao a na riai n ataia ngkanne taian kauntira bwa e ngae ngke tao a anaia bwa roon te, tao tera, te kiri, ke tao roon te beeki, ke tao taian ra ake a anaia mairouia taian aomata. Ngke e reke i nanoni baia, ao e a become naba te public fund. Ao a subject naba ngkanne nakon te scrutiny are ngaia ae waakinaki n te tai aio. Ao anne are e nangi ni kakawaki bwa a na riai ni matata riki iai. Ma te bwai ae I nangi ni kan tarataraia riki iai, are iaon mwaakan raoi te PAC. Bwa are ngkana ti tara raoi tera ara tua ae Maungatabu, ke? Ao iai ane e bon tuangaki ane e na boni make recommendations nakon te mena. Nakon tera, ane te section 115, ao subsection 4, ao bracket D. Ngkana ko nori aikai ao kanga te itera are teuana bwa are at the end of the financial year, ke, a kabaeaki te tera, te Auditor General bwa ni kabane ana account te tautaeka ke tao taian rabwata aike a ataaki iroun te tautaeka ke, a na kaweneaki rinanon te PAC n tokin te financial year. Ngkana iai te unauthorized expenditure ke te tera aike a reke i nanon te mena ke, ao ngkanne aio te titiraki ae ngaia ae I kan kawenea bwa are iai ngkanne te mena ae kangai te PAC e na make recommendations. Ao ngkana e kangai te PAC n te tai aio bwa taian account akana iroun te PTC ngkai ao TUC ke, a nang kamaunaki. Tera raoi kawaina ngkanne? Ao tera raoi, e boni kona n rangi ni mwaaka te bwanaan te PAC ni kona ni kangai, ti a kamaunai taian account aikai bwa e a bwakanako taia. N aron ae a bon tia n tataekinaki, kanga ti a kona ni kauti aomata ake tao a rekereke ma taian bwai aikai, ke? Ke tao taani mwakuri ake a rekereke ma taian bwai aikai. Are anne teuana ae kanga I kan maroro iai bwa are e a kaokiokaki te taeka ae kangai bwa, ao tera am recommendations te PAC? Tao e eti n te tai aio, tao e aki rangi n teretere. Bwa tao a bon aki naba rangi n ataia raoi kaain te PAC bwa ngkana, bwa tera raoi mwaakaia ae ngkana a tuangaki i aan te tua ae Maungatabu bwa a na make recommendations. Ao ngkana e a otinako aia recommendations bwa e kangai, ti a kanakoi taian account aikai. N aron ae tao taekinna te tia tei temanna ae karineaki mai Onotoa. A bwakanako taia, ao tera ae a keep on, are taekinna te kauoman, a domino effect ke, are a irira nako naba te account ke, n aron ae bon maroroakinaki ke. Are anne te titiraki ae I kan teirake iai bwa tao e aki nako, tao ao e a roko naba te tai are tao ti a butiia te tautaeka bwa e na kataia riki n noria bwa tera raoi win te PAC ae na kona n tena iai. Bwa are ngkai ngkana ko nora te Act aio, te tua ae Maungatabu, akea. E boni ngaru. Ao e bon eti ana taeka te tia tei ae karineaki mai Beru are kaain te PAC bwa ana tena tera? Akea win teuaio. Ti na manga kawenaa wina n te aro ae e na kona n tena. Ao tao e aki nako ngkanne ti na nora te tua ae Maungatabu ngkanne i aan te section ane I taekinna arei are tao instead of the recommendations, ao e a bon anganaki the powers of the PAC bwa a nang make recommendations ni kangai aikai bwaai aika a nang riai ni karaoaki. E na mauna aio, e na mauna aio, e na mauna aio, ao tao tera riki ke. Ke tao a na kateaki aikai n te bowi, ao aio, ao aio, ao aio. Ao I taku bwa e a bon rangi ni mwaaka raoi naba ngkanne te PAC, ao ti a kona ni waaki nako ngkanne. Ti a kona ni waaki nako. Nakon ae ngkai, kai e boni memere bwa are, n aron ae ti bon tara ngkai ara tua ae Maungatabu, e eti bwa are e angan te PAC. Ma ti anganna bwa e na make recommendations. Ai are e aki tena naba ikanne. Ao e na bon tena riki ngke arona bwa ti bon anganna te powers are e nang bon make te naan mena ni kangai aio ae na karaoaki. Ao ngke e pass man te Mwaneaba ni Maungatabu ao e a kabaeaki naba bain te tautaeka bwa e na karaoia. Ao I taku bwa anne ae kanga I taku bwa bon teuana ae I kan teirake iai bwa ai aron ti a mitoiaki ni kataia n noria bwa tera raoi te naan mena, ao e eti te rongorongo ae kangai ngkana ti a manga roko i aon are tao ana ribooti Butaritari, ke tao te abamwakoro riki teuana ae ti na manga boni maroroakina naba, bon te aeka ni bwai naba aio. Ao tao e a bon riai ngkanne are a nang boni kaungaki taani mwakuri. E eti ana taeka tariu ae te Minita ae karineaki are e taekinna ni kangai bwa kauti matami te naan kauntira ngkai bwa e a kamwaaka buoki. Tiaki arona ngkekei naba are tao te naan ra te sitting allowance. Ngkai e reke bon te boo ao e bon reke naba ami sitting allowance n tain tera, te bowi. Kamarurungingkami bwa man ami waaki n tararua raoi ana bwai te botannaomata n ami abamwakoro aika kam mena iai. Ao I taku bwa e na boni kona riki n reke tera, aron te, tao ti na aki nangi n nora riki aio. Ao e bon nangi n eti naba te taeka ae kangai, ngkana bon iai te tia mwakuri ae tao e a bon aki kona ni karaoa tabena, ao tera ae e nang tauaki iai? Ao iai tabeman taan tei ae tangitang ni kangai bwa tao e aki nang raoiroi man te abamwakoro arei, e a manga kanakoaki nakon te abamwakoro teuana. E a manga aki nang raoiroi n arei, e a manga kamanakoaki nakon. Kanga e aki solve the problem ma e na manga create naan problems n taabo aike tao e manga nako iai. Tiaki kan taetae ni kangai bwa tao aera ara taani mwakuri ma tao a boni kona n reke aikai. Tao a boni kona n reke aikai. Ao te kabanea ngkanne ae I kan maroro iai, ma te Honourable Speaker, iaon te bwai ae bon te accountability. Bwa e bon eti ae ngkana ti taekina te accountability, e a bon nako naba ma kaain abana are te transparency. E aki kona n accountable raoi te mena ngkana e aki transparent. Ao anne are e nangi ni kakawaki ae ao N na kabwarabure iai nakon te tautaeka. Bwa aron ae ngkai, ngkana ko ongora n te naan news ke, ao iai ana kanganga te Prime Minister mai Britain, te UK ke, ao ana kanganga anne n rekereke ma te appointment iaon temanna. Ao riai ngkana tao e aki nangi rekereke ma ara mena aio, ma aikai aron te naan bwai aike te accountability ke. Ao N na boni bubuti bwa are e bon eti ae a tia ni katannakoaki ke, iai mwaakaia te naan minita. Ao ngkana ko nora te mwaaka are e anganaki te naan minita, taan koroboki bon ti te naan supervisor i aan te tua ae maungatabu. A na ti supervise-na te ministry i aan ana kairiri te minita. Ao te minita ae karekei ana kairiri bon tabeua man te cabinet ke. Ma te bwai ngkanne ae reke n te kanganga, koraki ngkanne aike a execute te directive arei ae ngaia ti kumeia ngkai n aomata taani mwakuri ake i nano riki. Kam aki karaoa tabemi, kam aki karaoa tabemi. Man tabetai e kona n reke taiani mangaongao. Ao with all due respect ae ngaia I karautaeka nakoia ara minita bwa tiaki ngkami ae tao e reke iroumi ke, ma bon in general ke. Ti kan tara te bwai ae te executive in general. Bwa are i aan ara tua aio ae kangai, ae accountable te tia koroboki. Ma ngkana arona bwa iai te naan expenditure ae rangi n forceful iai te minita ke tao te councillor, n ana case te councillor. Ngkana tao e bon kangai te advice mairoun te clerk, ti aki kona ni kabongana te mwane aio bwa ao arei, ao arei. Ao te mayor ae kangai, kabongana, ngkana ko aki, ti na kamwaingko. Tera raoi te protection ngkanne nakoia ara taani mwakuri ngkana a kona n reke aikai? Bwa are e kona n reke aikai. Tao e aki reke n te tai aio, ma a kona n reke. Are tao e kangai te minita ke, e na kangai akina aio, kakaeakea mwanena te minita. Karaia te mwane arei. Ke kabongana te mwane aio. Kai ti a bon aki kona ni karaoia ke? Aia tao ko bon aki kan ongo, ti na kamwaingko. Ke? Are aikai te naan bwai aika a kona n reke, aika bwarabure nakoia ara minita. I aki bukina bwa iai bwaai aika reke n aekakin aikai. Ma taiani kataunari aika a kona n reke bwa are ti mena naba ngkoa n te nakoa. Ao tabetai a uotia taani koroboki nakoira ni kangai, tera am iango te minita n te bwai aio? Ao kani boni kakaea raoi menana bwa tera, bwa are ko maroa naba n tuangiia ni kangai, karaoia ni kangai, ao karaoia ni kangai bwa are n tokin te tai tiaki te minita ae tei n te PAC. Ao tiaki te mayor. Ma ngkana arona bwa ai bon te naan instructions mairouia, te political instructions ae bon roko. Tera ngkanne te protections nakon te tia mwakuri are e bon noria bwa e kairua ma e a tuangaki bwa e na karaoia. Are anne ae kangai I kan maroro iai, I kabwarabure nakon te tautaeka. I aki kangai bwa aikai ake tao I kataia n tara temanna ma temanna. I aki. I bon tara aron taian waaki bwa are n aron ae I taekinna, ti a tia ni mena naba i nanona. Ao tao kam bon uringa teuana te case are e tabekaki ngkoa n te mena. Tera n te select committee ngkoa iaon te mena. Te corruption ke. Are e resign te tia koroboki temanna. E a take the responsibility arei te tia koroboki. Ma ngkana ko ongora n aron te naan mena ke, te instructions e roko mairoun te Minita. Ao anne te bwai ae kona n reke ngkanne n te case aio, ao ti kataia ni kan nora naba aia itera taani mwakuri bwa n tabetai matara n taai nako a bon ti tarataraia taani mwakuri. Ao ti aki kona n rangi n taratara mai eta. Ao ngkana e a roko te aekaki ae te PAC, are a bon aki kona n tei ara Minita, a aki kona n tei ara Mayor, ke? Ai tera ngkanne angana ngkanne bwa are n tabetai a kona n roko te naan mena ngkanne aike tao a bon matoatoa bwanaaia iai ao e kona n ae tao a betanga iai taani mwakuri. A karaoia, ao e a reke ngkanne te aekaki anne. Ao I kabwara bure riki te Honourable Speaker, ao kantaninga bwa man au maroro tao e na kona n reke teutana riki taratarakina iroun te tautaeka bwa tera te itera aike e na kona ni katamaroaki, ao I a boutoka tera te kaoti ae tabekaki. E rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tabuaeran, te Honourable Kaotitaake Kokoria. Te tia tei. Ko bati n rabwa te Honourable Speaker n anganaki au tai ae kakawaki. Ao imwain ae I waaki ao ti a manga kauataoi riki bwanaan kakamauri n te bwakantaai aei nakoim te Speaker ae ko rine ma kaain am taibora, kaain am aobiti, ara Beretitenti ae rine, te Kauoman ao Minita ni kabane aika kam karineaki, te Leader n te kaitara, ngaira taan tei ni kabane ao taan ongora, ni bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. E rabwa. Ao e kateirake iai te kan maroro n te kaoti aio riki n ana ribooti te kauntira n TUC. Tao ti kan iai naba nanora ni kani maroro ngke ingabong ma ibukin uarereken te tai ao ti kukurei bwa e aera arei. Ko rabwa te Speaker ngke ko anganai au tai. Ma te moan bwai ae kakawaki, ti a bon anga bwanaara ni kaitau nakon te PAC ibukin ana ribooti are e a kawenea n te tai aei ibukin ana account te kauntira n TUC. E rabwa te ribooti, ao tiaki te mwakuri ae e bebete, te mwakuri ae aera arei, a mwaiti naba uotana ma e rabwa te PAC bwa a rangi ni birimwaaka, a rangi n smart ma aia tia koroboki, ai are ti boni kaitau naba nakon aia tia koroboki ngaia are e compile aia, ke n ibuobuoki ibukin aia ribooti. E rabwa ana effort te tia koroboki n te PAC, ao bon nakoimi raora n taan tei ake kam anganaki te mwioko ae kakawaki ibukin ana mwane te botannaomata. Tao a bon mwaiti kanoan maroro aika a tia ni maroroakinaki te Honourable Speaker. Ma iai bwaai tabeua ae ti kan manga kaoki riki ao ni maroroakin bwa kanoan tera arei. Tao a na kona n ibuobuoki, ngkana a na kona n ibuobuoki iai nakon te tautaeka ibukin tera, ibukin katamaroa tao nakoia ara kauntira ngkai ngaia aika aera arei. Tao a kona n riki bwa taian contributing factors ae a karekea tera, te ribooti ae disclaimer n angin te tai. E nang okioki te karaki ae disclaimer n te ribooti aika nako e disclaimer naba. Ao ibukin tera ngkai e disclaimer te ribooti? Ibukina bwa e aki sufficient taian evidence ae na kona n form te conclusion tera, n te ribooti mairouia ana ribooti ara kauntira teuana ma teuana. Ti ataia ae TUC te kauntira ae rangi ni bubura iai, reitaki ma PTC, ao e rangi n rawata tabeia ae a karaoia ma ana services te tautaeka naba ae e ibuobuoki ni karaoi ibukiia te botannaomata ake iaon TUC ao Betio. Are e nang kakawaki bwa ti na anga ara boutoka nakoia kauntira aikai ao n anga naba ara iango n ibuobuoki bwa tera ngke e kona n noria naba te tautaeka bwa tera angan kabirimwaakan ana ibuobuoki ara kauntira aikai, tera bwa e aonga ni kona n raana arei, e aonga ni kona ni karaoi tibwangana aika a mwaiti ao ni kakawaki ibukira ngaira kaain te abamwakoron Kiribati ni kabane ake ti a bane ni mena iaon TUC ao PTC. A taraaki taian ribooti n taai aika nako ao e eti ae a bon rangi ni maan kanoan ribooti ao ti a maroroakin ikai, ti ongora ikai kanoan ribooti aika bwaka nako. I taku bwa ngai temanna ae I rang boutoka kawenean ribooti aika nako ikai bwa a na riki bwa arora ni katamaroa manga ribooti ake a na kona n uotaki nakon aika a na roko. N te tai aio ao ti nang noria bwa angiin te ribooti e disclaimer. Ao ti ataia e aki tau tera te evidence, a aki tau beeba ni kawakinaki. Tao aio tao bon man ana itera te kauntira taani mwakuri bwa e aki tau beba ake a kawakinaki ake a na kona n support tera arei, tao te naan payments ma baikara riki ke, ma I taku bwa aio ti noria ngkai bwa te kabwaka ao ara kantaninga irouia kaain ana aobiti te Minita n te MCIA bwa e a tabe ngkai ni kamarakiia tuia ni kakaea bwa tera aron bwainaorakiia n aio bwa e na aki manga oki n toka ke n noraki te ribooti ae disclaimer ibukin tao 2025 are ti kantaningaia bwa e nang maroroakinaki nakon te tai ae na roko. E rangi n eti are kanga e bon kabanebuaka naba te tai are ti nang maroroakin kanoan ribooti aika bwaka nako bwa e akea aomataia. Ao ti rangi ni kaunga are ti na maroroakin kanoan ribooti ake kanoan te tai aei bwa e bon kaunga, ke kaunga te maroroakinana bwa ti ataia bwa iai aomataia ake a na kona ni weteaki, e na kona ni maroro te aba ma ngaia tao riki man ara itera kaain ara komete ae te PAC. Ti ataia ae rangi ni mwaiti kanganga tao n irekereke ma riki inanon te kauntira. Ao e eti are n tabetai ngaira kiraka e riki bwa ara kanganga arora n tobwainanoia ara meiati. Tao i aan te kantaninga are e a tiku n titebo arora ngaira taan tei ma meiati bwa a rineaki naba irouia aia botannaomata. Tao n te protocol wise irouia tao clerks a nang kataia n ra, a bon ongongotaeka naba nakoia aia meiati, tao e ngae ngke a ataia bwa iai bwaai a moanna ni kairaki nakon bwaai aika a aki riai n aron tao payment ae a bon aki riai bwa a aki kataumaneaki n aron ana kataumwane te kauntira. Ma a boni kataia naba n ra, n tobwa nanon te mayor ke. Ngaia are bon te kakaewenako nakoia naba ara clerks. Kam na riai ni kakorakoraingkami n strong. Tiaki tuangingkami ngkai bwa kam na kona ni kaitaraia ami meiati. Ma ti tuangingkami bwa e kakawaki reitakimi ma meiati bwa e na reke te trust irouia ami meiati iroumi ao a na kona n iringkami ao n rangi n ongotaeka nakon ami advice bwa ngkai ngkami te naan advisors nakoia meiati ao anne e rangi ni kakawaki reitakim ma te mayor. Ao karaoan am mwakuri nakon ae te kabanea n eti ao n tamaroa. Ti ataia ae tao irouia clerk ao are bon iai aika a rang ongotaeka ke, iai ake a nang karinerine, iai ake a aera, iai ake tao a nang stubborn ke n ra, e kakawaki irouia clerk ae aera arei, e kakawaki reitakiia ae tamaroa ma aia meiati. Tao a mwaiti bwaai aika a tia n taekinaki iaon tao te health of te, tera, ana environment te, tera, te aobiti bwa e uara, a uara taani mwakuri. Ngaia n te tai aei tao N na manga katurua iaon tera, N na kataia n ti maroro iaon ana, tao ana financial capacity tera, te kauntira ma teuana ma teuana bwa I ataia bwa aio teuana te contributing factor ae na kona n ra, ni karekea naba te stress inanon te aobiti teuana ma teuana inanon ara kauntira. Ngaia are I ataia ae iai n taai aika nako e a tia n rangi ni mweengaraoi te kauntira mai nanon te bitaki aika e kataia ni bitia te tautaeka tao nakon kaeti angan bwaai. Iai ana karekemwane te kauntira ae e a tia n anai, tao n te katoto tera arei, tao te license ke te driving license. Ao aio I taku bwa aio e kona n reke are tao kuba nako iai kauntira bwa tao e boni ngae ngke a anganaki aia tai ma a nang kanga ni kaboa mwin tera aio ke. Ngaia are kanga I taraia bwa teuana ae nang kakawaki bon ana financial capacity ara kauntira bwa e na boni kona n run, e na kona n function raoi ibukin karaoan tibwangana ae e na kona n irekereke ma te tera, te tamaroa nakon te kauntira. Ngkana e otinako ana ribooti te kauntira teuana ma teuana ao ti na aki kona ni manga nora disclaimer ke tao te tera riki ke, ma e na bane n nakoraoi ao n tamaroa birin ara kauntira. Ao ti kona n taraia tao riki tao bon te babaire mai eta, I karautaeka nakon te tautaeka n arona bwa e na kaineti nakoimi. I taku bwa iai tibwangaia ake kam a tia ni katabeia iai. Ao n tabetai ngkana e otinako tao ana karikirake te kauntira bwa e a kataia ni kakaea te anga ae e na kona n raoiroi iai biribirina ibukin karaoan tibwangana are kam a tia ni mwiokoia iai ibukiia naba te botannaomata tao riki iaon TUC ma PTC. Tao I kataia n uotarake te model ae te triple P are tera, te public private partnership. I ataia ae iai kauntira n TUC ma PTC a tia n reke tao aia partner ae a na kona ni mwakuri ma ngaia ibukin aia karikirake bwa a kataia ni kakaea aia anga ae e na kona n ra, tao aia project ae e na kona n generate income ke profit ao e na kona n ra, e na kona n rang n tamaroa iai butiia n te tai teuana ma teuana. Ma te bwai ae riki e rangi n slow, n tabetai e aki pass man tera, ao e manga nang take time to process ma tera aron kabwatakina ke. a manga tangira tao te cost benefit analysis, aio e roko irouia, e rangi ni wene ni maan tao i mwakuriun te NTMC, ao aio teuana te bwai ae ti kataia n encourage ao ni kataia n raana arei ni boutokaia ma e bon aki roko n tera, n te bwai ni karokoa te tai aio. Tera ngke a taraaki itera aikai, tao ngkai e kakawaki ae buabuaki te kauntira bwa ti na kataia naba ngaira n taraia te tautaeka n iterana aio ni kaunga te Triple P ke te public private partnership bwa a na kataia naba ni kona n ra, n ibuobuoki iai kauntira ke a na kataia ni waakinna bwa e aonga ni kona n raoiroi raana arei tao n reke aia mwane ao n share te raana arei, te benefit ma te private sector ao ni kona n reke butiia ae raoiroi ni kona ni kaitarai tibwangaia man te itera akanne. Tao e taekinaki n tera, e taekinaki n te maroro bwa tao te PAC e rang kainnanoa ana boutoka tera, te auti n tei. Ao ngai temanna n te tai aei I rangi ni boutoka aio ngkai I nora ana kakamwakuri te PAC. Ao I rangi ni boutokaia bwa ngkana e aki tau te raana arei, tao te budget ibukin aio, tera e tauko te auti n tei. Ao ti aranaki bwa ti na manga tauraoi naba n ra, ni boutokaia ke bwa e aonga n aera, e na reitinako te momentum aio ke irouia kaain ara PAC. E na reitinako aia mwakuri ae e rangi n tamaroa aio ibukira. E aonga n ae a na bane n update ni kabane ana account tera, tao te kauntira, ao tiaki tii te kauntira ma taian SOEs ni kabane, ao botaki ni kabane rabwata ake a uotakirakeaki aia ribooti iroun te PAC bwa e na kaweneaki i matan te tera, te Mwaneaba ni Maungatabu. Aikai tabeua a boni bane kanoan te maroro te Honourable Speaker. Iai aikai bwaai tabeua ae ti tangiria ni kan ra maroroakin, ao ara kantaninga bwa kaain te MCIA e rangi n toamau aia tiim, tao riki n ana itera te local government are ngaia ae tararua aio, e rangi n toamau aia tiim, ma iai taabo tabeua akana tao e tiku iai te kanganga, ara kantaninga bwa n te tai aio ke a kam ongo, ao ara kantaninga bwa kam mwakuria n te tai aei bwa kam aki tangiria bwa e na manga kaoti naba nakon te tai ae na roko ke. Antai ae e tiku irouna te kairua ke tao te kanganga bwa e kakabuai bwaai aikai, ara kantaninga bwa kam a waaki ni mwakuri aikai man ami tabo ni mwakuri. Ao akea ara raraoma bwa inanon manga kawenean ribooti aika imwaira bwa ti nang aki manga oki ni bo ma te disclaimer. Kanga iai ungan nanora naba ngkai ti ongo iroun te Kauoman ni Beretitenti bwa iai te IFMIS ane e nang roll out nakon te raana arei, nakon te outer islands, tao taian outer island councils. Ao ara kantaninga bwa ti ataia te IFMIS a bane n raana arei, a bane ni kawakinaki ke a bane aki kona ni bua taian documents ake tao a scanned ke a mena ikekei bwa are a mena n te tera, te cloud, ao ara kantaninga bwa aio e na ibuobuoki nakon aei. E rabwa te tautaeka n ana kakamwakuri. Ti ataia e aki matu te tautaeka bwa e teimatoa ni kakaea anga ae ao n nikoi butin bwaai bwa a na roko n nikoia. Ao e na akea te tera, tao are bon e aki kona n akea te kanganga bwa ti teimatoa n ra, n airiri ma kanganga inanon te tai teuana ma teuana, ma ara kantaninga bwa e tabe n nikoaki teuana imwin teuana, ke teutana imwin teutana. Ao n te tai teuana ti na bane ni kukurei bwa ti na tekateka n nori ana ribooti te PAC nakon ririki aika imwaira, ai bon akea tera, a kakamataku. Ke, ao tao ngkana arona bwa e strengthen naba ana financial capacity te kauntira, ti nang kukurei bwa ti na nora ana ribooti te kauntira ae a bane n ra, akea ae tao e na deficit, ma a bane n ra, a bane n nakoraoi ni kabane. Ao I taku bwa aio ae na kakukurei nakon Kiribati ae bwanin, ao boni ngaira ake ti tekateka n te tai aei bwa ngaira taan tei ibukin Kiribati. Man au maroro aikai te tia babaire ae karineaki, ao ti a karabwa riki te PAC ma aia tia koroboki. Ti karabwaia ibukin aia mwakuri korakora ni combine-nakin taian ribooti ibukiia kauntira, ibukiia SOEs, ao rabwata riki tabeua ake a tia n raana arei, a tia ni mwiokoaki bwa a na uoti mai te ribooti ibukiia. Ke ngaia are e rabwa riki te Speaker ae karineaki ae ko anganai au tai, ao I a kabwara buren te maroro ngkana iai burena. Ti na tekeraoi, te mauri, te raoi ao te tabomoa. I a toki ikai te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei, ara tia maroro are imwina bon te Minita man te Botaki n Reirei, Honourable Ruateki Tekaiara. Te Minita. Ko rabwa te tia babaire, ao imwain ae ti kanakoa naba ara maroro iaon te kaoti aio ao bon reitan te bwanaa ni kamauri nakon te auti aio. I a reita bwanaau ma tariu te tia tei ao Marakei are e a tangaina Marakei ngkai ibukin butimwaean aia ana iruwa, n reitaki ma ana iruwa Marakei. Kam a roko, ti a reita bwanaara ngkami ao ni kamaura te auti aio. Kam na bane ni mauri. Te tia babaire, tao imwain ae I kanakoa riki au maroro iaon aio ao N na bon anga naba te kaitau nakon te rabwata, te PAC, te komete ae te PAC, ni karaoan ana mwakuri ae ti ataia bwa e a bon mwakuri n tii n rabwata. E aki nonoraki aio mai mwaina. E aki nonoraki. Ma e a rangi ni kamaiu ana mwakuri te PAC ae kangkai bwa e a rangi n tii n rabwata. Ngkai ti nora ana ribooti bwa e a roko n ririki aika rangi ni kaan. Tiaki akina mai ngkoa. Ao ti na bon takaroi nako iaan Kiribati bwa e mate raoi aia allowance koraki aikai. Kabwakangin te allowance. E mate raoi naba mwamwanangaia nako tinaniku ao nako aon aba ibukin aia mwakuri. E rangi ni mate raoi bwa e rangi ni birimwaaka tera, aia mwakuri. Te tia babaire, N na kaitaua naba kauntira n reitan kaitauia kaain te komete ao boni kauntira naba aika te PDC ao te Tarawa Urban Council n aia ibuobuoki ni mwakuri aio ngkai e kona naba n ra birimwaaka aron te mwakuri aio bwa ngke arona bwa akea naba rongorongo mairouia aika kona n ibuobuoki iai ao e na aki kona ni birimwaaka aron te mwakuri mairouia kaain te PAC. Ngaia are kam rabwa PDC ao ko rabwa naba Tarawa Urban Councils. I tabe boni ngai temanna ae I rangi n ata nanon te ara kauntira ke, bwa boni ingoan aia karimoa teuare Tabwakia Nanna ma neierei Nei Kika Nanna ke. Kam aki ataia bwa are kam tuai, kam bane ngkai ngkami ke. E raoiroi. Ngaia are ko rabwa, e matairiki te tia ingoa, te tia karioa ara mwaane. Te bwai ae ti a maroro ikai te tia babaire, te ribooti aio. Ao ti butimwaea te ribooti aio ma e bon eti, e kananokawaki. Ma e kanga riki te nanokawaki, te namakin aio te tia babaire? E riki bwa man te practice. Man te practice. Keng? Bwa tera te practice? E kanga ni practice? E practice te anua aio te tia babaire n aki ongongaraeaki ana ribooti te rabwata te kauntira mai moana. Mai moana. Man te tai ae ti moan inaomata iai. Ko rabwa te tautaeka ae nako. Bwa e aera? A tia n aki karaoa tabeia. Kabwara more. A tia n aki karaoa tabeia, ma bon eti ae I taekinna. A tia n aki karaoa tabeia are e tia ni mwakoro, e tia ni koreaki, ni koteaki inanon tera? Te constitution. Kam rineaki taan tei, kam riki, e riki te cabinet, ao te tautaeka, ao ngkami ae kam na karaoa tua. Kam na karaoa te tua. Tera ae a karaoia n taai aika nako? A aki wawaraka te constitution. Ke? Ngaia ae a aki kakaraoa tua iai. Bwa te constitution e nang teretere n 114, te tia babaire, n are mwakoro 2, ke? Ao e bon taekinaki ana accounts Kiribati, ke, ma botaki ni mwakuri, ma rabwata, aobiti, ke, a na bane n tuoaki ao n ribootinaki iroun te Auditor General ni katoa ririki. Anne 114, te roki 2, ke, bracket 2. N are 3, e tabe ngkanne tera, nang kaweneaki ikai. Ke? Ma tera ae karaoaki, e a kaman mena te tua anne, te tia babaire. Ma e kaweneaki ma tuoaki n aki kukubaraki. Ke? N aki mwakuraki. Bwa nanona, e aki mwamwakuri. Tao e aki mwakuri n taai, a bon aki mwakuri koraki aikai n taai aika nako. Ma ngke e roko te tautaeka aio n 2016, ao ngke e a koro, e a katea ana tua ae te Kiribati Audit Act 2017. Are e a bon kotea, e a bon specific ikanne iai te kauntira naba ae na riai n ra tuoaki bwa a na mwane te botannaomata. Ao e karaoaki aio, ae ngaia ngkai ae ti a mwakuri nanona kaain te PAC. Kam rabwa kaain te PAC. Kam rabwa. Ao kabetiia ami mwakuri, kabetiia ami mwakuri, nako aon aba, nako iai, nako iai, kabetiia ami mwakuri bwa aon manga ribooti ngkami mena te auti n tei ae na roko. Te tia babaire, te bwai ae kananokawaki bwa Te maroro ae e aki reke te maroro n ana tai, te maroroakinan te kauntira ni Betio. Bwa e a taekinaki te maroro bwa a ngkoa te tautaeka aio e a kakairi, e a boni mwatai n anuana ae te kakarabai, te kakarabai bwaai. Ao e rio te taeka kakarabai bwaai ke e kamanoi bwaai man te supplementary ae nako. Ae iraua te bong n te wiki ae nako ma te bong aei ke tao te wiki aei. Aio, e rio iai te taeka aio bwa bukina bwa ngkoa ti a kamanoi bwaai bwa ti a tibwa taekini ikai bwaai ake ti a kamanenaki inanon te supplementary ae ti tabekia ikai. Ke? Ma are ngkai bon te tua te tia babaire. Ma e tuai otetanaki aio are e taekinaki are kanoan te supplementary. E tuai otetanaki bwa n tokin te ririki aio ao ane e na otetanaki. Ao e na manga mena naba ikai bwa te ribooti te PAC. Ao ngkanne ti nang kanga ni moan tai ni kawenea n ribooti ae tuai tia tera, bwa e tuai toki te ririki aio. E tuai roko ana mwakuri tera, te PAC iai. Te Auditor General iai bwa taninga tokin te ririki aio. Ngaia are kanga ti tabo taan taetae i karautaeka, ti tabo ma aketa te bwai ae taekinna. Ke? Ti a riai ni kaman ataia. Ngaia are ti na taetae ao ti na iango bwa antai ae mena iroun te anua. Ke? Bwa e aera ngke tiaki man uoua aio ni mwakuria man 1999? Ngke a kaman mena, ti a kaman tuangaki are e mena inanon tera, te constitution, te tua Maungatabu. E aera tiaki man uoua ni karokoa ngkai ae buaki 2007, e minitan te tua, raon te tua iroun te tautaeka aio. Tera ae riki? Ao anne man te tai anne are ngke e aki karaoaki rinanon anne ma mwakuriakin akanne, tia babaire, ao ane ngaia e a practice te practice, ke? Bwa e aki, a nang maiu, e na roko te mwane kauntira tera, te Allen Fund, a maiu bwa are a aki tuoaki n taai ake, ake te kanganga, ngaia e a bon noria te aoria, ke? Ao e a bon uarurung te uarurung. Ai tao naba ana mwane te botannaomata. Te Speaker, te Speaker, N na kaungaia kauntira ni kabane bwa a na boni mwakuria raoi aio ao a na titiraki te kaotaota iai. Ngkana arona bwa iai te aki ota iai, n reitaki ma te kinaan clerks ake ngaia ake ra taani mwakuri n te kauntira naba. Ao e a tia n taekinaki bwa e a bon riai ni karekeaki te kaintoakin ao kakorakoraan te PAC bwa e na karaoa ana tutuo n aron ae taekinaki ao e na karaoa te investigation ao te prosecution. Ke? N aron ae taekinaki. Bwa e a tia n taekinaki, e nang eti, ao I nang boraoi ma ngaia. Bwa ngkana e reke aio te mwaaka iroun te PAC, ao ti na mataku. Ao ti na noria bwa e na aki manga oki n riki aekan ae a riki ngkai. Ngaia are te kauntira ma antai, te clerks, mwakuri nakon te tua. Ao uaia ni buoki. Ngkami kauntira, bwa are ti na bane ni mwakuri, mwakoro tabeua, ao bon tao bon angiia ke tabeua. Ao ko a mimi irouia tabeman taani mwakuri n te kauntira aika irekerekeia ma aikai, ke, I karautaeka I taekina aio ma tao e koaua ngke e aki ma te rongorongo, ke. A manga karoun. Ke? A karoun. Tiaki bwain te kabon aia bwai. Ke? E a bon conflict aio. Ao ngkana tiaki te karaun, a manga kabonakoi nangkona, a manga taan dealer, taan kawa dealer iai, i aon abamwakoro. Tao e bon eti bwa bon aia mwane ma e anga buaka, e tara buaka, ngke iai iroum tera, te nakoa arei bwa tera, tao ko tia mwane, te kabwara au bure ke, ao ko manga karaoi bitineti aekakin aikai ke, katango mwane, ao ko boi nakoi nangkona, tera riki, ma tera riki ke. Ngaia ti na bubuti, tao ngkami taani mwakuri aika kam a tia n raom n akan aikai ti na bubutingami. E aera, e raoiroi ae kam aonga ni bon itiaki i aon ami mwakuri naake ao ae ami. Ngkana arona bwa kam na taekinaki, e aki karautaeka ma ibukin ami safety, karaoingkami ma akan aikai bwa e tara buaka, e anga buaka iroumi ake kam mwakuri. Ani karaoa anne aikai. Tia babaire, ai manga ana waaki te kauntira, tabeua kauntira, a manga bobwai, a manga karaoa aia bwaraki. E reke maia te mwane anne, tia babaire, are a manga karaoa aia bwaraki, ao a manga boi nako aia bwaraki ni bon nakoia taani mwakuri n te kauntira, ao bon taan kauntira. Ke? Te bwaraki ao bon te kako. E raoiroi ngkana bon te mwane man tera, man aia fundraising. Ma ngkana a tangoa mwanen tera, te Island Fund, ni kamwakuria, ke? Tao raoiroi naba aio n rin nako i aon tera, tao i aon kawai kunea, kuneaki n aia tua kaain te PAC. Bwa e bon tabuaki naba aio. Tiaki tabeia kauntira bwa a na aera, a na manga riki bwa taian supplier ke taian dealer, ke? Ti tabeia kabutan te abamwakoro. Bon iai akana business akana iaon abamwakoro ake bon tabeia akanne, katikua akanne nakoia. Ao ngkami kam tara buaka iai. Bwa are kam bon tara buaka bwa are e na mwane te botannaomata are iroumi are kam te Island Fund n ikotaki ma taian mwane ae kam rikorikoi bwa taian ra, angabwai n rabwata. Te angabwai n te buti n te kawai. Ngkai e a manga reke te boou, e a manga anaaki man taian small grant, ti manga anaaki man tera, te SFU, bwa katian ao kabarantan ana mwane tera, te kauntira. Ngaia are akea buren aikai, ma ti kakawaki bwa e na itiaki aron te mwakuriana. Ngaia are boni karaoa ngkai ma te waaki ni bobwai bwa tiaki tabemi te bobwai. Ke bwa kam tara bwa iai akana titoa akana irekemi, anganiia bwa aia bwai tera. Ti tao ti ngkana a bon aki kona n reke bwaai aika a tangiria iaon abamwakoro, tao n aron te wanikiba, ke te rokete, ke tera riki ae a kona ni karekea kaain business iaon abamwakoro, tao kam riai ngkanne n ra waaki iaon anne. Katukii business bwa aia bwai business. Ma ngkami, tara bwai, ami mwakuri ao ami beku ibukin te botannaomata. Ngaia are e rabwa, kam rabwa kaain te PAC, ao aio naba ami ribooti aio are e na kauti mataia ara kauntira ni kabane. Ao kauntira ae kam tuai tuoaki, iangoia ma ngkai. Ke iangoi ribooti aikai ao tera am ribooti ngkoe are ko na aera, ko na manga waakinaki imwina. Iai te iango ni buboki tia babaire ae rangi n teke nanou iai, te iango ni buboki. N na iango te komete. Ao N na butia te minita n tera, te MCIA, ao bon te kaain te MCIA, te ministry. Ae te iango ni buboki aio, a kaoakiia, kairakiia kaain te aobiti bwa a na iria kaain te komete aio ni karaoi tua i aon aba. Ao bon akea nanona, a bon tangiria kaain te komete bwa a na tangiria kaain tera, ana aobiti te MCIA bwa are ngaia ae karaoa tera, te mwane, karaoa te kawaeraiti baikai te mwane. Akea nanona ae nako aon aba, e aki mwakuri raoi mena bwa a tangiria kaain te MCIA bwa a na iria, ma tera ae riki manga te MCIA manga karautaeka bwa e aera, akea aia mwane ni mwananga. Aio ngaia karaoa kawaki tia babaire. Bwa are e karaoa tabeia aikai ao a tangira akea, ao are e a bon, ngaia e aki make sense tera, te excuse, ma ngaia ti na kaungaia kaain te MCIA. Kam na bon riai n iri n taai nako. N taai nako, n taai nako. Kataia, ngkana akea, kakaea ngkanne ami mwane ao karaoa te supplementary ibukin tera, mwane ni mwanangami ibukin aikai. E rangi ni bongana te mwananga aio. Ao ngkana teuana, ngkana are e a tia n iango ni buboki are a nako mai ao a na kaoia kaain te MCIA bwa are a reke rokoia ikai, a manga aki roko. Ae a bon aoraia bwa a mena ikai tia babaire. Ngaia ti na bubuti ao ti na kaunga aio bwa a na bon riai ni mwananga, ke? Ao tao aio e aki ataia te minita, ao ngke e nako bwa e ataia te minita, e aki ataia te minita, e aki rawa n iri, a rawa ni mwananga kaain tera, kaain ana aobiti. Ao ngke e ataia, a na bon kanakoia, e na kanakoia bwa moan te kakawaki rokoia ao aia president tera, te mwakuri aio. A na riai tao a na bon manga reke te mwaaka teuana naba, kam na karaoa te summon. A na manga summon antai? Kaain te PAC nakoia rabwata ake a kainnanoaki, ake a tangiriaki ibukin karaoan tera, te maroro. Man taeka aikai te Speaker, ao I a katoka au maroro, ao ma I a karau taeka n arona bwa N na orinano ngkana arona bwa iai tibwa nakon te maroro nakoia ake tao a tia n manga ringaki n te tai aio n te maroro, I a karau taeka ni bwanaau ae mangori. Taeka aikai ao I boutoka te kaoti. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ti a maroro are imwina ngkanne, I nora ana taura te Leader n te Kaitara bwa e kakamwakuri. Ao ngkanne N nang angan te Leader n te Kaitara, ae bon te tia tei n temanna mai Abemama, Honourable Tessie Eria Lambourne. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. E na uarereke kanoan au maroro ma ti reiti ake a tia n tabekaki irouia taan tei ao riki iroun te raora ara ikawai are e a tia n taetae naba man ara itera. Ao tao imwain ae ti kanakoi reitan maroro ae bon te karabwarabwa riki nakon ara komete ibukin naba ana ribooti ae manga wene i matara iaon ana account, ana kauntira Tarawa Teinainano ke TUC ibukin te ririki 2020 nakon 2024. Ao aei Te Speaker, are kanga ai bon ti kanga te tikina te naan kanganga. Ao I taku bwa e aki, e a tia n nang matata te maroro iaon anne. Ma tao ti kan ibuobuoki ni kakaei riki anga bwa tera ngkai te anga ae ti na riai n tao n anga ara iango n ibuobuoki ibukin kanakoraoan riki aron te waaki ao tao aron te naan ribooti bwa tao a nang tamaroa riki nakon taai aika a na roko. Ao ti karabwarabwa n te naan mwakuri ae a tia ni karaoaki iaon aei. Ao tao kanga te bwai ae ti kan kawenea bwa kanga kanoan te maroro ni kareke iango ibukin te katamaroa. Ao tao ti na tebo riki n noria bwa tera kanganga raoi aika tao ana ngkai te bwai aika ririki. Kanga te naan root causes, tera raoi. Ao tao I karabwa te tia tei mai Bariitari temanna bwa tao iai naba anne te itera are ao ngkana tao taani mwakuri ngaia tao a bon karaoi te naan bwakamwane are a riaon te kataumwane bwa ngaia ke tao iai te tera, te kaetieti nakoia. E aki nakon anne ma te bwai ae tao e nang kakawaki bwa tao ngkana ti tara moa te kanganga ni bibitakiia taani mwakuri. Ke tao te bitakiia naba te kauntira. Meia ma kauntira. Ao tao ngkana I kona n ibuobuoki teutana bwa are e a tia naba n reke au tai ni mwakuri n te botaki ni mwakuri ibukin tautaeka inanoa. Ao ti nori naba aron te naan, tao te kanganga ae tao kaitara ma ngaia te tabo ni mwakuri. Ke bwa are ngkana ti tara ngkai te naan, tao te konabwai. Ao e a tia n taeka naba te Kauoman ni Beretitenti n te maroro are mai mwaina bwa naakai a bane ni konabwai. Ao tao ai bon te tarabwai ma tao karaoan raoi te tibwanga tao anne ana ti na kaungaia. Ma ngkana ti karaua raoi n taraia bwa tera te kanganga ngkai n te naan ribooti. Ao tao ti tara moa teuana antai tabena tuan te naan account. Ke tao ti a tia ni maroro n te ribooti ae nako iaon kanga taraan tibwangan te kauntira, kamarurungakiia riki tao korakoran te kauntira ma taani mwakuri ao bwaini mwakuri. Ao ngkai tao ti kan katurua ara maroro iaon tarakin tao korakoran te botaki ni mwakuri. Ngaia I kan tibwa are tao I a tia n noria n nanon au tai ni mwakuri bwa ngkana ti karaua raoi n iangoia bwa are ti taetaekina taben te tabo ae te internal audit. Taan tuoi ana accounts te kauntira ake a mena n ana botaki ni mwakuri te minita, te MC, te Local Government Division. Ao ti na uringa bwa mwaitiia kauntira iaon Kiribati 23. Ao iraman mwaitiia taan tutuo aika mena ngkai inanon bain ana botaki ni mwakuri te minita. Ao iai kabitabiaia bwa are ngkana e roko ana account te kauntira, ao teuana, te kauntira teuana, teuana, a tararuai 23 mwaitiia kauntira. Ao e nang kanganga are a nang bane naba ni mwakuri ni kabane n tao te tai ae uarereke. Ao kaain te botaki ni mwakuri aei, te Speaker, ngkana manga bon iai te kanganga ae e irekereke ma tao te mwane n te kauntira teuana, e manga bane moa aia tai nakon kibara te kanganga anne. A manga katikua tabeia ibukin rinanoan ana ribooti te kauntira ae tao e a tia n roko inanon baia. Ao tao aei teuana te itera ae ti na taraia. Kanga ti nang taratarai te naan te capacity, e uara ngkai e tau ana konabwai korakoran te kauntira, e uara ana taan rabakau ake inanon baina. Ao tao ti na tara naba, ti na taraia naba naake ke tibwangaia ae rang kakawaki n tao kanoan te ribooti ae ti maroroakinna n te tai aei. Ke tao aei tao ti na angan te minita ara boutoka ibukin ngkana e na kamarurungaki riki, ke e na karawataki riki te naan internal auditors n te MC. Ao tao anne teuana te anga ae ti na kona n ibuobuoki, ao ti na kona ni buokiia kauntira. Bwa n tabetai ngkana e kona n tao bon roko n taina ana ribooti te kauntira, n tabetai tao e rimwi teutana, ma e nang kanganga are e nang boni karaoaki naba n te tai teuana irouia taan ake tibwangaia bwa are te mwaiti. Ke tao aei tao te kanganga ae tao e teimatoa ngkai. Tera angana? Ke tao ti na kona n, ao aei e manga nakon tera, aron tarakin kanga arona bwa e na kona ni karawataki. Ke tao iai te naan iango n taai aika nako ma are n te katau mwane iai tiana, ngaia are ko kataia ngke n tibwatibwa are tera moa aika a na kakawaki. Ao tao ngkai ti a manga tekateka ikai ao ti a manga nora tao te kanganga aei n iaon te naan ribooti aikai, ao tao aikai itera ae tao ti na butiia te Minita ma te tautaeka bwa a na karaoa naba n taraia bwa aei bon buokaia naba ara kauntira bwa e na moantaai naba n noraki ngkana iai kanganga n itera tabeua ao e na kona naba ni kibaraki. Ao ngkana e aki tau mwaitiia taan ibuobuoki ao ngaia are e na kona n are e tiku ni maan. Tao anne teuana, ao tao bon teuana naba, tao ana aobiti te Auditor General. Ngkana arona bwa e na kainnanoa riki buokan tao te kakorakorana, tao riki n iteran tao ake tabeia aia account taian kauntira ibukin tuoaia, ao tao aei naba te itera ae ti na riai n taraia. Kanga tera ngkai te anga ae e na kona n toki te kanganga aei. Ao tao anne ngaira manga ara iango n ibuobuoki teuana. Te kauoua te Speaker are iaon akeakean te naan beba ni kakoaua. E eti bwa aei e bon tabangaki. Ao ni bon tuan raoi te mwakuri, ngkana iai te bitakin te tia mwakuri, ao e riai n akea te kanganga iroun te tia mwakuri anne bwa e na kaekaekai te naan titiraki ake e na uoti tao te audita. Bwa te kantaninga a na toa maiu, a na bane ni bwanin raoi mwin te naan mwakuri, te naan record, a na riai ni bane n toa maiu, a na akea ae e na marua ke e na akea rabwatana. A na riai ni bane n iai mwiia n te aobiti. Ngaia are antai are e roko e na kona ni karaoa tibwangana. Bwa tiaki te aomata are ngaia ae e aera, e bukintaeka bwa te nakoa. Ngaia are ngkana ngke te kiraka e roko, tiaki bwa antai te kiraka, te nakoa ae te kiraka. Antai are tekateka n te kaintekateka anne, ngaia ae e na bukintaeka. Ke ao e na riai n bwanin raoi mwin ana mwakuri are mai mwaina. Aei kanga te bwai ae e na riai n taraaki bwa a na riai n toa maiu. Ma ngkai e okioki ao tao bon iai te kanganga, ai tera te naan kanganga. Ai are tao teuana ngkai tao e nang teimatoa n ririki, tao teuana te anga ae ti kataia n iangoia, tarataraia, ao tao ngkana arona bwa e na iai te bitaki irouia kaain te kauntira are tao taan mwakuri bwa tao te kiraka, tao taan tia mwane. Ao tao imwain ae e karaoaki te kamwaing, ao tao te MCA e riai moa ni karaoa moa te tutuo. E na karaoa moa te audit. Bwa e aoria are e bon tuoaki mwin ana mwakuri te kiraka ke antai are tekateka n te kaintekateka n te tai teuana ma teuana. Ao tao aei naba tao e na kaineti naba nakon tao te bitaki naba n tera, irouia te naan kauntira. Bwa tao e na riai naba n taraaki bwa are e na aki manga okioki are e bon tiaki, I aki ataia bwa are imwaiu ke imwaiu. Ao ngkana arona bwa e bon roko te tutuo iaon am tai are ko mwakuri iai, ao e na bebete taben tao ara komete aei ke tao te Auditor General bwa a bane ni bwanin, a riai ni bane ni bwanin, ao ngkana a aki bwanin, e ataaki bwa antai ae responsible, antai ae bukintaeka n te. Tao aei te naan iango tabeua ae tao e na kona ni katoka are te taeka are ngkana ko roko, ko tei i matan te PAC, ao ngkanne imwain au tai. Imwain au tai. Ke ao tao aei e nang bon karaoaki te tutuo ae onoti. Ma are ngkanne ngkana arona bwa e na taraaki anne, e manga taraaki ana konabwai ke tao mwaitiia taan mwakuri ake a na kona n ibuobuoki n te itera anne. Ao ngkanne te katenua te Speaker, tao ibukin te, e a tia ni mwaneweia teutana te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran are tao taan taetae tabeman are iaon te kawakinan raoi te beba bwa are ngkai are eti, ti a mwaing nakon tera, bwain rabakau aika boou ke te digital government, digital world ngkai. Ao tao aei ara kauntira ngkai are a bon tuai buki n te tai aei ke iaon naba kawaina ae tuai roko irouia te IFMIS. Ao tao ngkana arona bwa imwain ae e na kona n roko aei tao iai ana maroro te Minita ae e taekina are iai aia financial system, tao te database. Ao tao e na rangi n ibuobuoki naba ngkana aei are a na kona n reitaki. Kanga aekakin te maroro iaon te bwai ae te platform. Are tera are tao bon te IFMIS ke are tera are a karinna man te kauntira, ao e a kona naba n noria te MCIA, e na aki ketabeia. Ao tao aei tera te anga ae e na waekoa bwa e aonga n e kona n tao baraki riki taekan kanganga iaon te kanoan te ribooti ngkai ae ti teimatoa n nonori. Ai ngkanne tabeua te naan iango te Speaker n reiti ake a tia n nako, tao bon teuana are tera raoi te bwai ae tarataraia te komete, ke ngaira ti na taraia kabonganaan raoi ana mwane te botannaomata. Ao tao teuana naba are bon taraan korakoran te kauntira teuana ma teuana. E uara te korakorana. Ao iai mwanewean teuana te maroro tabeua are iaon tao tibwangan, tao bon te Minita are e taekina aron tibwangan te kauntira teuana ma teuana. Ao I taku bwa teuana naba are ana anga ni karekemwane te kauntira. Ao tao e reke naba ara tai ni manga kakauring naba ikai tao nakon ara tautaeka. Bwa are iai karekemwane are e bon taneiai iai ara kauntira. Ao ngkai e a manga anaaki iroun te tautaeka bwa a na karekemwane iaon te license. I taku bwa ti a bon tia ni mwanewei ikai tao teuana te katoto n aron tao aia titiraki kaain au kauntira i Abemama iaon tera, te karekemwane n te license n te kereboki. Ke tao aikai itera tabeua, e nga raoi are tian te kauntira ae e na kona iai ni karekemwane, e nga tian te tautaeka are te national government. I taku bwa e naba ana ibuobuoki n aron taraan biribirin ana korakoran te kauntira teuana ma teuana, te Speaker. Tao ti aikanne I kan uotirake n te tai aei n reiti ake a tia n tabekaki ao tao ni karaoa riki n taraia bwa tera riki ngaira aika ti a tia ngkai ni mwiokoaki, ti a manga tekateka ngkai n te tai aei ikai, tera ti na kona n ibuobuoki iai bwa e na kataaki ni buokaki ara kauntira ke are a kakainanoa buokaia ibukin te rabakau, taan rabakau ake a na mena n ibuobuoki ma ngaiia, ao te nang bwai ni mwakuri, ao tera ara anga ni kamarurungi riki itera are ti tarai bwa tao a nang kakawaki ibukin tararuaan riki kabonganaan ana mwane te botannaomata. Ko rabwa te Speaker, ti karabwa riki te tia babaire ma kaain ana komete. Ti kukurei n ongo bwa e teimatoa ara komete aei ni kakakaai ana anga, ao tao iai tao te manga iangoan tera te public hearing. E nang rarabwa. Ao aei are bon ana komete te Mwaneaba ni Maungatabu. Ao e bon eti bwa are e bon riai n anganaki ana mwane ni mwakuri ao kanuangana bwa are aei tibwangana ae nang kakawaki anne te tua Maungatabu. Ko rabwa te Speaker, ao ti boutoka te kaoti. Ko rabwa te tia tei, te Leader n te Kaitara. Ao I nang kaokia nakon te Chairman, te tia babaire n te Public Accounts Committee bwa e a sum up. Te tia tei, te Chairman. Kaitau, Honourable Speaker. Ao ti a kaitau n aron maroro ake a tia n tabekaki ni maneaba aio n te bwakantaai aio. Riki ni kaineti ma te kaoti are ti noria ae a bon boatina. I a kaitaua riki te tautaeka n ana kaeka ao riki ara Minita ae karineaki man te MCIA n aron te butimwaean te kaoti ibukin ana ribooti ara kauntiro ae Teinainano Urban Council. Ti butimwaai taeka ni kaitau man ana itera te PAC mairouia taan maroro ao ti na keiakina tibwangara man ana itera PAC ao riki man ana itera te audit ni kaineti ma tibwangara ao bon taian kakaewenako ni kaineti ma ara waaki, kanoan ara mwakuri ni kaineti riki ma ribooti aika tao bwain aika boou riki, ririki aika a boou. I a bon anga bwanaan te karabwarabwa nakon te Minita ae karineaki n te MCIA n aron butimwaeakin te ribooti ma kanoana iango n ibuobuoki ake a katereaki n te ribooti aio. Ma te nanorinano ao n raonaki ma te wewete nakoia ana kauntira, te wewete are e na kona ni kaungai nanoia ibukin kakoroakin nanon tibwangaia ae kakawaki ao tao riki ara kauntiro ae Teinainano are e kaineti nakoina te ribooti aio, Honourable Speaker. Ao koaua mwaitibwaai aika maroroakinaki man ana itera te MCIA, tao bon reitan naba are maroroakinaki rinanoakin ana kauntira te PTC. Ao tarakin te manga rinanoakin riki accounts, te Nanuare akana bon iai mwiia n te tai aio, ao ke a bon akea mwiia, tera aroia akana a nang boni kamaunaki. Ao e anga naba bwanaana ma te koaua are e na noraki, ao e na riai n noraki te tamaroa nakon ana ribooti ara kauntira ma ara kauntiro aika rinanoaki n te bong aio, Honourable Speaker, ao ti butimwaea anne, ao ti a Ti a kawenea bwa tao kanoan manga te maroro ibukin ara kauntira ae kauoua aikai. Ao ti kakoaua ae bubura tibwa ngaia ara kauntira, ara kauntira ake a rineaki, ao bon ara kauntira naba ake bon taani mwakuri n te kauntira ibukin te kawakinan mwin ara account. Ao iai te maroro are e mwaneweaki. Ao I taku bwa e riai ni kaokioki are e aki kainnanoaki te beba ae bubura ibukin te kawakinakin beban ara accounts. Ao tao boni mwakurian naba te accounts ni kaineti ma kawakinan te beba ao karinakin recourse, ke recourse akana a kaineti ma ware te tai teuana ma te tai teuana. Ao aio I uringia ara taan reirei n taai aika nako, teuare te Bob Tenias, te 1920 tabun King George, I taku bwa e nangi ni bebete aron aia maroro ke. Bwa ti uoua iteran te account, iai are debit ao iai credit, ao ai ngaia nako naba. Kanga I taku bwa anne ae nangi ni kakawaki n aron te accounting ke, anne te basic tao principle n aron are tao ti reiakinaki n te tai arei, ao I nangi ni kakaitau, ao tao ngaia e reke teutana aron te tera, te matata ni karokoa te tai aio, ao kawakin riki beba ake a na boutoka aron te kabanemwane. Ao kawakin beba aikai ao tarakin naba tao bon ana itera ara taani mwakuri n te kauntira. Tarakin te bwakamwane n iteran te KPF, aia mwane ni kaintabwi. Ao tera te kanganga raoi ae kona n aki roko n taina. Ao tao tera riki te naan bwai ake a na kona n riki ngkana e aki rin taina te tera ake a na bua ke e na aki reke irouia ara kauntira. Ao ti kaitaua te Minita n aron tarakin te naan itera ake a na katamaroa aron te waaki n ara kauntira aika kakaokoro. Riki te kamwaingakia taani mwakuri n akean raoi tao tuoakin mwin aia mwakuri. Tarakina bwa e na akea tao te tai ae ti teuana ngkana e na nakonako te kiraka, e na riai n iai te IDO ke antai temanna are e na kona n tiainai beba. Aron ae kuneaki n tabetai ai bon akea te naan tiaina ni beba tabeua. Ao tao i aan kainnanoakin bwakamwane aika kataweaki, tao ibukin te bwakabwai ke tera riki, ao a boni kanakoaki. Tao e taningaki okin te kiraka bwa e a tiainaia. Ao tao n tokin te tai a mwaninga are e bati te tabetabe n aron te waaki. Ao ti kaitau n aron ana kaeka te tera, n ana itera te MCA are riki te Minita are e uota ana kaeka ke bon tibwangana riki iteran tararuaakin ara kauntira ke ara tautaeka i nanoa. E koaua iai maroro, e koaua e okioki tarakin te disclaimer, ao taraan ae boni kainnanoa riki te mwakuri. Ao I taku bwa anne kanoan te tera, ane mwakuri iai te MCA, n aron are mwanewea te Minita, n aron naba bon aia kaeka te tia koroboki ao ana taani mwakuri, ke taan rabakau ake a roko ni kaea te maroro. Irarikin tao bon tarakin tibwangan ara kauntira ao te TUC, te inainano ae koaua iai tibwangana aika kakawaki ngkai te kauntira ae bubura ao e tobwa te botannaomata ae mwaiti ao riki ai boni kautun abara. Iai tarakin iteran tao kawakinakiia maan, tarakin te riko maange ma te kaitiaki n aron iteran akanne. Ao ti kaitau n nonoria akanne tao bon reitan are bon tararuaakin kaubwain te tera, te accounts ke ana mwane te kauntira, ao iai riki tibwangaia ae kakawaki ke e karababaaki nako aron te maroro ibukin tibwangaia riki akana a rekereke ma aron naba te maiuraoin ara botannaomata. Ao ti kaitaua te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti n aron ana nonori akanne. Ao tao bon rimwian mwin te mwakuri n taai aika nako, e aera ngkai e aki roroko ana, ke e aki kakaraoaki tuoakin te kauntira n taai aika nako, ao tao bon te tai arei e bon anganaki te audit inaomatana ni karaoa are e kani karaoia. Tao e na tuoa te tera, te rabwata teuana ke tera, ma tao n te tai aio ai manga bon te nonori ae boou ni kaineti ma karababaakin riki te tutuo ibukin mwanen te botannaomata. Ao ti kaitaua te tia tei n aron ae ti ataia ngkai iai te tera, bon ana term ke ana taeka ara kauntira ae te inainano ibukin ana ara ke ana ingoa ibukin ana kauntira. Ngaia tao ti a kabongana n te tai aio, ti kakaitau n aron anne. Ao ti ata anne, ma ngkai ti a kona n aranna, ake n taekinna n aron anne. Ao iai mwaneweakiia te naan meea. E aera ngkai a na kaoaki nakon te maroro n ukeuke ke te naan maroro ni kakaei. Ao bukina teuana ti kaitaua kaain ara komete temanna are e a tia n anga ana maroro, te tia tei ae karineaki mai Teraina. Ao te meea temanna ae te tia tiaina n ana accounts te kauntira, te financial statements, e tiaina ibukin ana kauntira ngaia are e teweaki are iai naba te, nanona e na riai n tia n tuoa ma ana kauntira te account anne ao e in order ke tao e square ke kanga ke n aron akanne ao ngaia are ti na weteia bwa te bwai are e tiainaia e kakoaua bwa e eti kanoan te account anne, a bane n eti ke tera riki ake a irekereke ma ngaia, ngaia are e na boni kaekaeka naba. Eng, e kuri kaokoro teutana ma tao tabeia minita are bon akea baika a tiainai tao n te SOE bwa are bon iai ana board, iai ana ra, ma te mayor I taku bwa e kakawaki aio, iai tibwangaia. Ao ngke e tiaina te mayor ao e a kabaea naba ana kauntira ae bwanin ke kanga anne te kabwarabwara ae ti teimatoa n angania mayor a riai ni bon tuoi ao n tarai raoi aia account bwa a na aera, a na barongaki raoi, tao a na kakoauai raoi imwain ae a tiainai. Te bwai are a tiainaia e aki tii kabaea te mayor, e kabaea te kauntira ae bwanin. Ao raon te mayor n tiaina bon te kiraka ao te tia koroboki naba. Ngaia ti na teimatoa ni kaoia ke n tiamon te koraki aikai bwa a na kaea ara maroro n ukeuke ma ngaia ibukin karekeakin raoi aia itera bwa e aera ngkai a na tiainai tao ribooti are ngaia e a mwaiti te kukune iai, tao e bati te kanganga n aron are a katereaki n ara ribooti ibukin ara kauntira aika uoua aikai. Ao ti kaitaua te maroro n aron te ribooti, tarakin ribooti aika teimatoa n roroko i matan ara mwaneaba aio. Ribooti aika karika te tang ke tao te tanginiwerei n aron te disclaimer n aron akanne adverse, kanga bon akea ae a tia n roko ao tao e na nangi n qualified ke unqualified. Ao antai, antai raoi ao ningai te tai are e riki iai kanganga n ribooti aika bwain ririki aika ngkai, I taku bwa e na kona ni kaeka raoi te itera anne. I taku ti kaitaua naba ana itera te audit, ana itera ana aobiti te audit ibukin kabirimwaakan ke uarokoan mwakurian te ribooti aika boou ibukin riki te bon tarakiia ake a na bon riai ni bukinaki tao ni mwakuri buaka ke tao ni manikangare nakon ana mwane te botannaomata. Ai bon tera, tarakin naba tarau ake a teimatoa n tiku ke ao a kona n aranaki bwa taian domino effect ke taian bwai are a uouotaki naba ao a kateimatoa ni kabuakaka tein ana accounts te kauntira ke e ngae ngke tao n ririki aikai a tamaroa ma ngkana iai taian ware aika teimatoa n tiku ke n otioti man ririki aika nako bwa a aki eti aroia ao anne e na teimatoa ni kabuakaka ke tao ni katarabuaka tein ana accounts te botannaomata. Ao ti kaitaua bon te tia tei naba temanna ae karineaki man Tarawa Teinainano n aron te norakin tera raoi oin te kanganga. Ke ao e taku bwa e aki tii irekereke ma aron aia mwakuri taani mwakuri ao n aron ae e bon ongora te minita, te MCA are tabena. E aki tii irekereke ma aron tao rabakauia ke tao mwaataia n aron te accounts. Aio e irekereke naba ma itera riki tabeua n aron aia bwai ni mwakuri, tera aia tabo ni mwakuri, tera kanoangaia, tera te kaungakiia n aron akanne. Ao ti nangi ni kakaitau n akanne bwa e eti. Ngkana ko karokoa te tia mwakuri ae nangi ni bwakuaku, tao e nangi ni beba ma e a tekateka ma tao tii ana ballpen, akea ana typewriter, akea ana, ao itera ngkanne ae e nang karaoia ke. N aron anne, n aron ti nangi ni kakaitau, I taku bwa e ongora te minita ae karineaki n te MCA. I taku bwa te bwai ae riki n ara kauntira tabeua, tao bon kanoan ara ribooti, a aki oti ikai ma kanoan ara ribooti akana imwina riki. Tabetai akea te photocopy, akea te beba, akea n aron are e mwaneweia raou n te komete. Ngaia are e riki are a tii photocopy naba aia moan beba ao ake nikirana tao a kataia n tiatiana te beba. A tii, ngaia are a aki reke, e aki complete, e aki tabwanin aron te beba ni kabanemwane. Ngaia ti taku bwa akanne itera ae a na riai n noraki, ao ti kaitau n aron te ran nonori akanne. Ao riki ao bon taraan riki n aron are e oti mai mwaina te KPF, aia birimwane nakon te kaintabwi ara taani mwakuri. Ao ti kaitaua n aron are I a bon tia ni mwaneweia, teimatoa ni kakaitau nakoia raou ni komete n aron are a anganga teutana naba aron te ibuobuoki ni kamataata n ara itera, tao ana itera ara komete ae te PAC riki te tai aio, te tia tei ae karineaki temanna mai, ke bon ara tia tei temanna Teraina, n aron ana maroro tabeua, I taku bwa kaekai, e kaitiaki tabeua itera tao man ana itera te komete. Ti kaitaua tia tei mai Onotoa, temanna ae karineaki, ao koaua I taku bwa anne te kanganga aika a noraki ao a namakinaki n taai aika nako. E a bane ara tai ara mwaneaba aio ni maroroakini ribooti ae a bon riai n tia n taunaki ke ni kabuekaki bwa are a bongata ke a bane tai 6 7 te ririki akanne are iaon te tua ke ni kaineti ma te tua, a bon koro aoaia, a riai ni kamaunaki mwiia. Ao I taku bwa n te tai aio kanoan ara ribooti ma ngkai ngkana e na manga toka, ngkana e na manga toka ngkanne ana accounts ara kauntira n PTC ao ara kauntiro n te inainano n te auti n te mwaneaba aio ae e na roko ao a nang toka man 2025. Ngkana e a tia naba 2025 ngkai ke tao n te auti ae na roko, ti a boni katoka naba n aron ae ti mwakuria ngkai, ti a mwakuri ma taian ribooti aika boni bwaini ngkai. Ao ti rangi ni kaitaua te kakaewenako anne. Ao I taku bwa e bon ongo naba ara itera te tautaeka, ara itera te MC ao bon tautaeka anne ngkai ae ti kataia ni waaki nanona n aron are kam bon tabekia n taai aika nako bwa e bon kamaiu riki roroakin accounts are bon tekateka te tia mwakuri n ana taibora ao ko boni kotomataia ni kaineti ma ana mwakuri raoi ke ana mwakuri buaka ibukin karaoakin te tibwangana. E koaua tarakin tao bon kakateken ara waaki n tautaeka ke iai tibwangan rabwata aika kakaokoro ao ti kakaitau n anne. Ao I taku bwa teuana ae kakawaki are bon tuoakin taben te tautaeka, taben ara mwaneaba aio, tuoakin ara accounts n aron are e waakinaki ke tao e maroroakinaki n te tai aio. Ao ti kaitaua tia tei temanna ae karineaki mai Butaritari. Ao koaua a bon tarakin riki tao bon nanobwian te mwaakan ao te tibwangan raoi te PAC ke te komete ae te Public Account Committee bwa tera raoi mwaakana ni bon tarai tao riki iteran te write off, kamaunakin waare ake a bon tei ao a riai ni bon tia ni kamaunaki. Koaua n te tai aio ao n ara maroro, bon anne naba kanoan teuana ara maroro ma te MC ao te maroro are e nako are ti karekea bwa bon akea te mwaaka ae teretere n te tai aio ibukin te write off. I aan te mwaaka are e mwamwaneweaki tao i aan te tua, e tii anganaki te minita mwaakana bwa e na karaoa te kaetieti ae te LGFI ke te Local Government Financial Instructions. Ao mai ikanne te kantaninga bwa e na iai taekan te write off ikanne ke kamaunakin taian tarau. Ma ke e a noraki te LGFI ao ngaia bon akea naba kamaunakin tarau ke. Ngaia anne. Ma iai tabeua ane a tia ni mwakuriaki, katamaroa n aron are ti noria te LGFI ngkana e na kona ni karinaki. Ao bon iai naba taian write off akana a tia ni karaoaki ni kauntira tabeua. Ngkanne te titiraki ae eti karaoakin aikai n aron are a karaoaki ke e na teimatoa n aki eti ke tao ni kairua ngkai bon akea mwaneweakina tao i aan ara tua n te tai aio n aron te kaeka are ti karekea. Ao anne ae ti kainnanoia man ara komete bwa a rangi ni boni kaitiakaki accounts ni kabane ni kamaunaki ake ni kawai. Ao a rangi ni bon tii kateaki ake bwainin ngkai ke tao taai aikai ake a boni kona n rimwiaki. Are tao ngkai bon akea i aan te tua ngaia are e teimatoa ni bibiribiri te MC ao tao ara itera n tautaeka bwa tera raoi ae, tera angan tobwakin te itera aio. Ma e rabwa te itera anne, I taku bwa anne are e mwakuriaki ngkai n ana itera te MC ibukin katamaroakin ao taian tua ma kaetieti ibukin ana mwane te kauntira ao ti kina te maroro are a bon riai ni kaungaki te kauntira ni kabane, kauntira ake a rineaki ao kauntira ake taani mwakuri ibukin karaoakin tibwangaia. I aan are te tai aio a anganaki te kanuanga ae a bon rangi ni mate raoi. Iai kanuangaia ae mate raoi ara kauntira ake a rineaki n aron are akea ngkoa mai mwaina bwa ti tao te sitting allowance n aron are a mwaneweaki, n te tai aei a reke irouia ni katoa 2 te wiki. Ara kauntira ake taani mwakuri e a reke nakoia te boo ae tamaroa, e a tia n rirakeaki booia, ao n reke naba nakoia te mwane ni motirawa. Ao I taku bwa anne te bwai ae na riai ni kaungai nanoia ibukin te karaoakin tibwangaia. Ngkana aki a manereia ke a takakaro ni karaoi tibwangaia, a na kona ni katuaeaki, a na kona ni kamotirawaki. Ao I taku bwa ikanne are e a toki naba ngkanne tao aia karekemwane ane e teimatoa ibukiia ma aia utu. Ngaia ti reita aron te kaunganano n aron aio, ao bon tarakin riki tao bon aia itera ara kauntira tao ni manga boni kona n anga te pressure nakoia ara, tao te naake tibwangaia, tao te mwane ke n aron are e nonoraki n taai tabeua. Ngaia I taku bwa anne e a bon nakoia kiraaka ara tia mwane n aron akanne tera raoi, tera etin aia mwakuri ao kawaia ae bon i nakoia anne ni kaineti ma kaetieti ao tua ake a tei ibukin kawakinan ana mwane te botannaomata. Koaua te tia tei mai Tabuaeran, tarakin aia itera kauntira bwa tera raoi oin te kanganga ke, tera te kanganga. Ao e aera ngke e na riki taian bwakamwane aika a aki eti i aan te tua ke tao a aki ira kanoan te kaetieti ibukin ana mwane te kiraka. Ma kaungakiia ara kiraka ake tao antai ake iai mwiokoaia, ao ibukin te anga raoi te advice ni kaineti ma kabonganakin ao tararuakin ana mwane te kauntira. Ko tarakin itera ana itera ni karekemwane te kauntira, iai ana te PPP, te Public Private Partnership, taian arrangement akana a kona n taraaki n ana itera te kauntira bwa tao kakorakoraan ara kauntira aika kakaokoro, ara bon iai karikirake, a na tarai bwa a na kona ni korakora riki ke tao ni korakora aia waaki iai. Ao ti butimwaea ana boutoka te tia tei ae karineaki n aron tao bon karekeakin riki te kataumwane ae tau ibukin te PAC, te Public Account Committee, ibukin kakoroan nanon tibwangana n te tai moa aio. A riki taraakin tao ara ribooti n te tai aei, ti mwakuri ma ti a kataia ni mwakuri ma ririki aika bon, ai boni ngkai riki te Honourable Speaker. E koaua te maroro mairoun te Minita n te reirei, ao ti kaitaua aron ana nonori bwa tera raoi oin te naan ra kanganga ke, I taku bwa teuana ane mwaneweia, tao bon te taraakin ane a bon tibwa rinanoaki ke tao a bon tibwa tuoaki. Kanga e a riki bwa te taneiai aroia ara kauntira ke e roko aio, e manga roko are imwina, kanga e a babatinaki tao kanga te mwakuri, tao te mwakuri n aki tarabwai bwa kanga ai te bwai ae e bebete irouia ara taani mwakuri. Are iteran tao kawakiran te mwane n aron ae kuneaki ke tao aki kawakiran raoi beba ke tera, i aan are bon akea te tutuo ae karaoaki, n ai aron ae karaoaki n te tai aio. Ao ti teimatoa n te irarikin te Minita ni kauringiia ara kauntira aika kakaokoro te kakawakin tibwangaia. Riki iai tao tabeman tao te tia mwane n kauntira tabeua n aron ae mwaneweaki ke, a manga karaoi aia karikirake ke i tinanikun are kanga tao bon tabeia n te kauntira aio, kanga taraakina e na kona n anga buaka ma aron are tera, tao bon ana mwakuri n aron are mwaneweaki bwa iai tao n abamwakoro tabeua ke tao cases tabeua ane a tia ni bon kakoauaki. Ao tao bon taraakin te kauntira tera raoi aron ana waaki ni business, ngkana bon e rinanon kateakina tao te business anne, tao taraakin te hardware n abamwakoro tabeua. Tao manga anaakin karikirake ae na kona ni boni karaoi ara business ke ara private business irarikin ke ni manga kaiangatoa ma te kauntira. E koaua te okiokin te naan kanganga n aron ae maroroakinna ara tia tei ae karineaki mai Abemama temanna ao ara bon te leader. I taku bwa teuana e taraaki ana capacity ke korakoran te internal audit ni kona ni bon tuoa, tao ni kona ni bon karaoa ana tutuo n te tai teuana ma te tai teuana. Ao taraakin riki korakoran te internal audit n te tai aio, irarikin taraakin korakoran te kauntira, ao riki taraakin ara rabwata are bon tibwangana riki te tuoakin te account tao imwain moa are e nang bon roko ana aobiti te Auditor General. Ao koaua aio kanoan naba ara maroro ma te MCIA. Ao n aia kaeka kanga ti bon tou nako bwa anne teuana kanoan ara iango n ibuobuoki ma ngaia, ao a taekinna n te tai aio bwa e bon atoa maiu ao e tau aia staff ao a kona n te tai aio ma ngkana tao e eng, tao ngkana a kaeka raoi ke tao a aki ongo raoi te bwai are ti nanonna bwa ti nangi ni boutokaia, ti na kona n aron aio tiaki ti taben te PAC bwa e na tuoi ribooti ke e na rinanoi ribooti n aron ae ti kakaraoia. Ma tabena naba ae ti karaoia n te mwaneaba aio ae ngaia ti kona n anga iango n ibuobuoki ao ni boni katerea bwa te internal audit n te tai aio e kainnanoia riki niman ana staff. Ao anne e na kona, ma te kaeka n te tai aio ti kaitaua te leader n ana nonori, bon titebo raoi ma ana nonori. Ma e bon kaeka te tera, e taku bwa e bon toa maiu n te tai aio. Tao ai bon norana n taina tao n te tai moa aio ma ngkana a kabinimwakai riki aron aia tutuo ke tao tera ni kaineti ma ana birin ara Auditor General, tao e na bon iai kainnanoana. Ma ngaia ti kaitau n aron anne, I taku bwa boni kanoan te, bon titebo raoi ara nonori n itera akanne. Ao tarakin ara itera te tia mwakuri, are te tia mwakuri e aki bukinaki ke e aki kona n ribootinaki n ae bon rabwatana bon irouna ke, bwa e ribootinaki n tibwangana. Nanona am title bwa ko kiraka ke ko tia mwane ke, ao ngkana ko na mwaing ke ko na motirawa. Anne ngkanne kanoan naba te naan maroro ma te kauntira, riki kauntira ake i aonnaba. Are ngkana a nako Tarawa ke a na, e na iai te handing over notes, te authority, te transfer, n aron akanne ke, are tabeua e a manga bon tiaina te CFC ni bon e karaoa te PV, e karaoa te LPO, ao e manga bon tiaina n te kabanea. E a karaoi naba nakoa aika tenua n teuana te tai ke, tao iraua. Ngaia anne I taku bwa ti nora te itera anne, I taku bwa anne are e kaeka te Minita ke. Eng, are e aki bukinaki te aomata ma e bukinaki te nakoa ae iai te proper handing over. Ngkana e na nakonako ke tao tera riki ke, te naan te transfer n te tera, te mwaaka n Tiaina. Ao ti kaitaua te Minita bwa ngaia e waakinaki aei ke, are ngkana e na nakonako te kiraka, e na riai n tiku temanna ke uoman ibukin te karaoakin te Tiaina. Ao tao I bon tarakin aia konabwai ara kauntira n aron are mwaneweia tia tei ae karineaki man te inainano, tera aia bwai ni mwakuri, tera aia tabo ni mwakuri, tera aron kaungakiia ke. Eng, ao tao ai bon te anua n irekereke ma aia taani mwakuri ngkana e a roko te tutua n te ririki aio. Tao ibukin ririki, tiaki ngai bwa kanga ai te ibukibuki ke, I taku bwa anne kakawaki katereana aron are mwaneweaki bwa tiaki te aomata ma te nakoa. Bwa ngkana ko onea mwin are imwain, ko na riai ni kainnanoi ana ribooti ni kabane ibukin ririki ae mai mwaina, imwain ae ko na karaoa ke ko na manga reita nako aron ana mwakuri. E rabwa Honourable Speaker, kanga akanne tabeua ti nangi ni kakaitau. Riki man ara itera te komete ti nangi ni kaitau bon raon ake ti a tia n bon kanoan ara ribooti aio, ao maroro, kanoan maroro ni kabane aika mwaneweaki, a nangi n ibuobuoki, ao a na rangi n ibuobuoki ni warokoa aron te tamaroa, ao tao riki nakon ana itera ara Minita ae karineaki ma ana koraki, ibukin ara kauntira ae tiaki rabwata n tera aika bwaai mani kangare ke, bwa rabwata ae kakawaki, bwa riai tibwangaia ibukin ara botannaomata n ara abamwakoro aika. Ao ti a kaitau riki maroro ma iango ake a tia n tibwauaki bwa e boutokaaki te kaoti aio te Honourable Speaker. Ao are e na kona ni kaira, a na riki bwa kairan te iango ibukin katamaroa ibukiia ara kauntira nako iaon Kiribati, ao riki n te tai aio tao ara kauntira ae Teinainano. Ti a kaitau riki nakon te Auditor General ibukin ara ribooti aika bwain ririkiriki aika ngkai. Ao ti na teimatoa ni kakaewenako bwa e na teimatoa ni karokoi riki ribooti aika boureirei nakon ara mwaneaba aio bwa ti aonga ni manga kona tao ngaira n te tai moa aio ami komete, Public Account Committee, ni manga kawenei bwa tera kanoan te maroro n ara mwaneaba aio. Ti a maroro aikai a anga te kaunganano n aron maroro ma iango ni kabane, a karika tera, te ungannano irouia taani mwakuri ibukin manga rinanoakin aia account ibukin ririki aika imwaira aika a na nangi n tamaroaroa. Honourable Speaker, kabanean au maroro I a kan anga au katekeraoi bon nakon te meea ma ara kauntira Teinainano ao taani mwakuri ake iai tibwangaia ibukin tararuaakin kaubwain ara kauntira. Ti a katekeraoira ni kabane. Honourable Speaker, ngaira n reitaki ma ngaira kaain Mwaneabara n te tai aio ao Kiribati ae bwanin. Te mauri, e raoi ae tabomoa. I a toki ikanne. Ko rabwa te tia babaire n te Public Account Committee. Ao ngkana N na kanakoa te kaoti nano iaona bwa ake a butimwaea te kaoti ke a kangai eng, ao ake aki a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ao ake aki? A nakoia ake a butimwaea. Ara bwai are imwina are kanoan ara order paper riki, are te kaoti ae nambwa 11. Aio are e na bon tabekaki naba mairoun te tia tei mai Nikunau ao te tia babaire n te Business Committee, Honourable Tauanei Marea. Te tia babaire. Ko rabwa te Honourable Speaker. Tao ti a taona moa ara kaoti aio. Ko rabwa. Aia, e taonaki ngkanne te kaoti anne. Ara order paper are imwina, te Clerk. Komitenakin te Bira. Ao iai ngkanne te bira anne i matara ae e na komitenaki. Ao iai uoua, tenua, aua. Aua mwakoron te bira aio. Ai are na Ngke iai mwakoron te bira aikai aika tenua, ke? Mai mwain ae ti a nako nakon ara, aika aua. Mai mwain ae ti a nako nakon ara komete ao ti a karuoa moa ara mbo aio nakon te nnena ane mai nano. E bita te tatina. Aia, ao ngkanne I a komete ngkai ara auti n aron are I taekinna, ke iai aua mwakoron te bira aio. Ao ngkanne N na kanakoa te kan oota ke bwa te mwakoro 2 iai aika kan, aia, I a bon tia tei are am bira aio. Aia, te tia tei. Bura. Taiaoka. Ngkana tao ko kona n tara te tua ane 43 bwa are iai au onoono naba ae te kauntaeka i aona. Ao ngkana e a kona moa n tauaki n te aro bwa e aonga raoi n rangi ni buati n te kauntaeka n te tai ae imwaira. I a boni bubuti te tia babaire anne, 43, te roki 1 ao te roki 2. Taiaoka ngkana ko kariaia te tia babaire, I a bubuti imwain ae e waaki. Ko rabwa. Ana bubuti n te deferment ke tao e na manga taona ana bira aio n aron ana tua ane 43-1, te roki 1, te roki 2, nakon manga te tai teuana. Ao N na kanakoa te kaotinano iaona are e tangiraki ami kaotinano iai. Ake a butimwaea ke a kangai eng, ao ake aki ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ake aki? Ai nakoia ake a butimwaea. Nanona e a taonaki moa te bira aio ni karokoa manga te tai teuana. Ao ti a kaoka ara auti. E a oki ara auti ngkai. Ao ngkanne iai te clerk. Taian kaoti. Iai am point of order, te Minita. Ko rabwa Speaker, ma te nanorinano ao te karinerine nako aon am taibora ao i aan mwiokoau ao katabeau i aan am order paper n te bong aio, ao I a kani kauring bwa e a tia ni bo 6. Ko rabwa. E na tibwa bo 6 te Minita. Ti tebo ma ko rimoa teutana imwain bo 6. Are a bon rare. Ai tao bon te mauri bwa te tautau ke? Ai e tia n tautau te Minita. Ao N nang kamotirawa te auti ma ngkai, ma karokoa te aoa 10 ningabong. Ma imwain ae I kamotirawa moa te auti, ao N na ti kan butiia te Cabinet ngkana arona bwa kam kona moa n rarei, ngkana arona bwa e kona n reke n tia ami babaire imwain te Kanimabong. Are iai ngkoa ara, kanga ara reta nakoimi ibukin tain bowi ake uoua riki bwa kam tuai ni kaoka ami rarei. ami kaeka nakoin ara aobiti ibukin tera ami rarei, ami bong are kanga kam nanoi mai buakon ake ti kanakoi nakoimi. Ma I a bubuti ngkana arona bwa e na kona n rarei, e na kona n reke taina imwain te Kanimabong, e aonga naba n area riki naba au tai ngkana arona bwa e a tia ami babaire, ae I a kanakoa naba bwa a bane naba n ataia taan tei bwa ningai te bowi are imwina ao are imwina. Ao ngkanne I a kamotirawa te auti ma ngkai I karokoa te aoa 10. Ningabong.